Karena le that ureuëng ipoh lam darurat karena hanjeuet bahasa Indonesia. Teuingat lôn mi saboh seujarah watée nyan thon 90. Daerah Padang Tiji mi. Padang Tiji Pidie ya. Nan teupat mi Padang Tiji. Keunoe bak aki Seulawah taneuk jak u Banda Aceh, nyan kheun Padang Tiji mi. Keunoe meukat pisang inan mandum nyan, bak binéh jalan nyan meukat pisang, mumu-mumu ikat pisang, imukat pisang. Keumudian, keubeutulan bak watée nyan thon 90 itamong treuk pasukan Raider mi. Pasukan Raider. Ia operasi 1000 jeuem daerah Padang Tiji watée nyan. Sehingga geujak Apa Geuchik oleh keumudian neupeugah lé keumudian Bapak Geuchik, "Pak Geuchik, tolong beri pengumuman dan bahwa masyarakat jangan ada ke kebun, jangan ada ke ladang, kami operasi 1000 jam." "Siap, siap, siap," kheun lé Pak Geuchik. Alèh nyan geubeudôh Pak Geuchik geujak u meulasah geupeugah pengumuman, "Pengumuman! Singoh beungoh bék na ureuëng nyang jak u keubon dan u ladang, karena ada pasukan Raider untuk operasi 1000 jam." Teuingat di ureuëng gampông, karena idéh na keubon pisang mi, lhée uroe ka lheueh geuprom pisang, meunyo hana geujak lubah pisang. Eukheun lé peurumoh geuh, "Jak aju tajak suboh pih na ureuëng eu teuma. Jak tajak daripada habéh lubah pisang. Teuma ureuëng inong kutu'oh pancéng kamoe agam. Eunteuk lai pe ya bah kamoe agam." Keumudian ka kheueh lheueh suboh geubeurangkat ju dua geuh. Umpang baja saboh geubeurangkat. Rupanya awak Raider nyan ka diintip-intip, padahai ka lheueh pengumuman kubuet keudéh u ladang, pasti ada hubungan ngon awak GAM. Meunan lah ceurita jih. Keumudian watée trok u ladang mi u keubon pisang, awak nyan kai jrom mi, kai lingka rangkang, kai lingka jambu nyang na lam keubon pisang. Geubeudôh gobnyan geubuka ju tong, geucok ju pisang mi geupeuteubiet u luwa. Watée trok u luwa, kareuna pisang mantong bak mu payah bak geupuwoe, geuisi-isi treuk. Geuisi, geupinah bak mu jih, keumudian geuboh taloe geulhat bak pha rangkang. Nyang uram-uram mu, ulée-ulée mu geulhat i ateueh. Keumudian nyang bak teungoh geulhat bak teungoh. Nyang iyup tunton geulhat bak tunton jih, yaitu iyup. Teungoh geupeusapat-sapat nyan, teungoh geulhat-lhat nyan, brab itamong awak nyan keunan. Yaitu kai lingka gobnyan itanyong, "Pak, keureuja apa, Pak?" "Dak papa," kheun gobnyan, ka inan lé saboh. Ieu teuk pisang bak pha rangkang nyan cukup lagak-lagak ata raya ateueh itanyong, "Pak, kok bagus-bagus pisang?" "Iya," kheun gobnyan. "Kalau yang di atas itu berapa harga?" Iseuôt lé gobnyan, "Yang di atas itu mahal, Pak." "Berapa?" "20.000, Pak." "Kalau yang di tengah?" "15.000, Pak." "Kalau yang di bawah?" "5.000, Pak." Itanyong lé awak nyan, "Kenapa mahal yang di atas?" "Yang di atas kepalamu, Pak." Ideungoe lé awak nyan, "Kepalamu, Pak." Icah awak nyan masalah meungoh tani éh. Rupanya nyang meuhai ulée awak nyan, "Kepalamu, Pak," top itakat. Itanyong lom, "Kenapa mahal yang di atas?" "Kepalamu, Pak," top itakat lagée treuk. Ipo ya bah keudéh u beuladéh. Di peurumoh gobnyan sayang ikalon nyoe lakoe ka geupoh. Ka ipoh lakoe, keuneuk peukheun stop, hana geutanyoe kheun stop. Geutamah jeuet nyan, pukul sama rata. Meuipoh lagée nyang gobnyan. Nyan neueu ngon gara-gara hanjeuet bahasa. Maka juga bahasa nyoe peureulée cit ngon peuglah untông teuh ilée. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sigoe treuk. Bunoe Walid lôn kalon geubi saleuem dua goe meutai-tai. Teuma meunyoe lôn bi sigoe meuri kalah lôn ngon Walid. Padahai malam nyoe jangankan siri, talo lôn hana lôn tem nyang mulia. Umi, ayah, lôn jiôh that lôn jak dari Keumala Pidie meunuju u teumpat droeneuh Aceh Timu, ék na narit lôn neutem peurhot u tanoh. Padahai aneuk miet lawét nyoe ikheun meunoe ikheun, kutanam pinang rapat-rapat, Kulihat indah sekali. Kupinang-pinang tak dapat-dapat, hingga aku nak bunuh diri. Kuberi salam hanya sedikit yang menjawab, aku ucap sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rupanya ureuëng Lumpang Payong nyoe pih tapancéng ngon pantôn lé meudua krek baru udeb neuh keulai. Hamdan syukran lillah, salatan wa salaman ala Rasulillah. Ayuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammadun illa rasul, qad khalat min qablihir rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum. Wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a wa sayajzillahu syakirin. Wa fil hadisil qudsi, khalaqtul asya'a li ajlika wa khalaqtuka li ajli. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim. Dua langkah yang pertama, marilah kita memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang Maha Pengasih, yang hana pernah neupiléh kasih. Allah yang Maha Penyayang, yang hana neubatasi sayangnya Allah kepada hamba sampai malam-malam yang berbahagia ini. Allah Subhanahu wa Ta'ala mantong neubri beberapa nikmat kepada geutanyoe nibak malam nyang berbahagia nyoe. Antara laén le-le nikmat nyang neubri lé Allah, ada nikmat nyang terbesar, yakni nikmat lahirnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jikalau Allah hana neupeulahé, yaitu Rasulullah, ateueh donya nyoe, maka hana donya dan hana asoe donya. Hana lat batat kayèe batèe dan juga tidak ada kita umat, dan hana acara nibak malam nyang berbahagia nyoe. Tapi deungon neupeulahé-Nya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sungguh na geutanyoe sebagai umat, sungguh na acara, yaitu dakwah memperingati hari kelahiran beliau. Maka neupeugah dalam hadis qudsi, "Khalaqtul asya'a li ajlika wa khalaqtuka li ajli." Kata Allah, "Aku jadikan dunia dan asoe dunia, lat batat kayèe batèe karena engkau, Muhammad, dan Aku jadikan engkau, Muhammad, karena Aku." Maka uroe nyoe dan malam nyoe, ureuëng syiek ulôn tuan nyang lôn muliakan, syukurkan nikmat nyang neubri lé Allah kepada geutanyoe, yaitu lahirnya Baginda Rasulullah, dengan cara memperbanyakkan salawat kepada beliau, dengan cara melaksanakan kegiatan-kegiatan agama lagèe nibak malam nyang berbahagia nyoe. Mudah-mudahan geutanyoe mendapat syafaat beliau kelak di ateueh titi siratal mustaqim. Sebagaimana hadis yang dibaca oleh Walid bin, "Man azzama maulidi kuntu syafi'ah lahu yaumal qiyamah." Sibarangkasoe nyang peurayeuk uroe lahé beliau, maka akan meureumpok syafaat beliau di ateueh titi siratal mustaqim kelak hari kiamat. Dan juga, "Man azzama maulidi kana fi ma'isyatil jannah." Sibarangkasoe nyang peurayeuk uroe lahé Nabi, maka nalah ureuëng nyan seureuta Nabi dalam syurga. "Man azzama maulidi faqad ahyal Islam." Sibarangkasoe nyang peurayeuk uroe lahé Baginda Rasulullah, berarti ureuëng nyan ka neupeuudeb, yaitu Islam ateueh donya nyang fana nyoe. Maka perbanyakkan selawat kepada beliau, ureuëng syiek ulôn tuan nyang lôn muliakan. Kemudian nikmat yang terbesar lagi yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Dengan dua buah nikmat iman dan Islam, malam nyoe ureuëng syik ulôn tuan tanpa panitia menglayarkan satu undangan pun kepada geutanyoe. Alhamdulillah, tapi berkumpul nibak malam nyang berbahagia nyoe nyang sangat seumangat. Itu adalah dengan sebab nikmat iman dan nikmat Islamnya. Kemudian juga ada nikmat nyang patut geutanyoe syukur nibak malam nyang berbahagia nyoe, yaitu nikmat lagak nyang neubi lé Allah. Nyang hana bandeng lagak neupeugét lé Allah tanyoe sebagai manusia dengan makhluk-makhluk nyang laén. Sebagaimana Allah menyatakan dalam Al-Quran, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh Kami jadikan yaitu manusia ini sebaik-baik bentuk. Memang luar biasa mi meutuwah gét bentuk nyang neupeugét lé Allah. Neukalon bentuk nyang neupeugét lé Allah malam nyoe mi dan ayah. Deungon nyata neupeugét bulée keuneng hantom pernah panyang. Rab mansaboh donya jeuet neujak tidak ada yaitu pangkas bulu kening, wisma pangkas bulu kening. Hana yaitu teumpat koh bulée keuneng, nyang na yaitu wisma rambut, wisma potong rambut. Tapi keunapa uroe nyoe kadang-kadang aneuëk-aneuëk dara mi bulée keuneng nyang kana hana galak nyang ata Allah peugét, cok mata silék cuko ata nyang kana, boh laén daweuet sipedol. Padahai watée tajak lam uroe beureuséh bu rhot lam ié meukleb-kleb, meukleb-kleb. Nyan nikmat Allah nyang neubi nyang patut geutanyoe syukur nyang hantom pernah panyang. Tapeutreun u sampéng bacut treuk nikmat lagak neupeugét lé Allah, nikmat boh idong. Boh idong neupeugét lé Allah indah-indah. Cuman tipe boh idong nyang beda-beda. Na tipe boh idong mancong mukok uyueb lom. Watée geujieb ié awai rhot boh idong lam glah. Teutakira peue ngon idong geujieb ié, rupanya kon, idong sangat indah neupeugét lé Allah. Ahal nyan mandum ruhueng idong uyueb hantom pernah neupeuruhueng u ateueh. Meunyoe andai kata Allah neupeuruhueng idong u ateueh, sunggoh wajéb pakék payong ureuëng jak u laôt. Sunggoh wajéb pakék payong ureuëng jak u blang. Tapi Allah mandum neupeuruhueng boh idong uyueb, menandakan nyang bahwa cantik dan lagaknya neupeugét lé Allah nyang sangat luar biasa. Maka syukurkan nikmat idong uroe nyoe untuk mencium musalla, mencium makanan apakah sudah basi ataupun tidak. Bukanlah idong nyang neupeugét lé Allah untuk mencium, mencium, mencium. Maka nikmat idong uroe nyoe syukurkan dan tempatkan pada tempat yang ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapeusampéng daripada boh idong meureumpok deungon aneuëk mata. Di aneuëk mata cukup lagak-lagak neupeugét lé Allah. Na mata teutakalon sayuet lagak. Na bulée rot ateueh, na bulée rot yueb. Kutika meureumpok bulée sari bulée rot tuwoe keu beungoh, enaknya tidur. Maka mata nyang neupeugét lé Allah fungsikan uroe nyoe untuk melihat kitabullah, untuk melihat para anak-anak yatim, melihat yaitu para guru-guru kita, gurée-gurée geutanyoe. Itulah fungsi mata, bukanlah mata nyang neupeugét lé Allah untuk jak keurling-keurling ureuëng jak WC. Tapeutreun u yueb bacut treuk nikmat lagak nyang sangat luar biasa, yaitu meureumpok deungon babah. Babah indah-indah neupeugét lé Allah, teuma tipe babah nyang beda-beda. Na tipe babah abah ruhueng ubeuet, ateueh geuboh lip, oh, bukan main cantiknya. Na babah ruhueng seudeurhana, watée geuboh lip lagée angka lhée mubalek. Na babah uroe nyoe teukhém trok u punyueng teuhah. Nyan adalah nikmat Allah, babah nyang neuplah lé Allah untuk berzikir kepada Allah. Babah nyang neuplah lé Allah nyang neupeuruhueng adalah untuk membaca Al-Quran. Babah nyang neuplah lé Allah untuk meututoe bahasa-bahasa yang indah, bahasa yang bermanfaat, bahasa yang menjadi pelajaran dalam kehidupannya. Bukanlah babah untuk geuyue teunak-teunak gob, bukanlah babah untuk mengupatkan orang, bukanlah babah untuk mencaci maki daripada orang lain, tapi babah nyang neupeugét lé Allah, syukurkan bak jalan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lam babah na gigoe, gigoe beusirip jagong indah-indah. Ahlian dalam gigoe na lidah. Lidah untuk mengantar-antar makanan. Taruhlah lidah ini adalah sebagai menteri antar daerah. Ketika tapeuduek makanan bak lidah, lidah dioper uneun, dikunyah oleh igoe uneun. Ka hék igoe uneun dioper wie, dikunyah lé igoe wie. Sehingga dalam kitab Taisir Akhlak sampai 40 goe geuyue kunyah makanan supaya sehatlah maidahnya. Tapi tanyoe kadang-kadang hana tafungsikan, yaitu lidah dan gigoe uroe nyoe. Ketika tapajoh makanan keunoe sigoe, keudeh sigoe, pleuet tauet. Meurepotlah yaitu awak iyup. Awak iyup idemon keu awak ateueh ap up, ap up. Ikheun keu awak ateueh peulét tauta awak ateueh. Pi kirém broh-broh keunoe iyup peuka teuka ié lom ateueh. Surah lam puasa tapajoh boh meucot boh rorom. Sineuk keudroe singoh keudeh tatamamah pleuet tauet. Ikheun lé awak iyup peulét ka piala donya lom pi kirém bola-bola atom keunoe iyup. Padahai hana tafungsikan gigoe dan lidah uroe nyoe, maka fungsikan pada jalan yang ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Likot nibak nyan, seulaweuet serta saleuem dialamatkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang lahir beliau sesudah ayahnya tiada, dan besar beliau bukan di dalam pangkuan ibu yang tercinta. Juga kisah dan perjuangan beliau yang selalu dibendungi oleh awan hitam kepedihan dan dihadang oleh jurang kepahitan. Tapi beliau tetap sabar dan tabah dalam mentaati perintah Allah. Di dalam mensyiarkan agama Islam di ateueh permukaan bumoe nyoe, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhasil dalam perjuangannya dalam watée yang relatif singkat, dalam watée yang cukup paneuk, dalam watée yang kalil kheun ureuëng lam dayah. Hanya 23 thon Rasulullah neuperjuangkan agama Islam dari Makkah Al-Mukarramah sampai ka trok dalam komplek Masjid Leumpang Payong yang sangat lôn muliakan nyoe. Dengan modal dan pangkai yang beliau bawa, hana laén tidak ada bukan, hanya adalah jurdilas, jujur, adil dan ikhlas. Itulah modal yang beliau bawa dalam perjuangannya. Alhamdulillah, Islam berkembang, Islam tersebar ke seluruh pelosok dunia dengan modalnya jurdilas, jujur, adil dan ikhlas. Tak lupa pula selawat dan salam teralamatkan kepada sahabat daripada beliau. Mudah-mudahan sahabat-sahabat beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadilah sebagai panutan geutanyoe pemimpin, Khulafaur Rasyidin, dan dalam perjuangannya selalu dalam Rasulullah, selalu dalam perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takzim yang mulia, yaitu kepada gurée tanyoe bersama, Walid yang sudah memberikan kata-kata sambutan kepada kita bersama, yang alhamdulillah mudah-mudahan menjadi renungan dalam kehidupan kita nyoe. Walid yang menyampaikan tentang yaitu ilmu. Walid yang menyatakan adalah sebagai sempena, dan bahasa beliau selalu dalam mengarah, menghimbau kepada geutanyoe menuntut ilmu dan beribadah dalam kehidupan geutanyoe. Mudah-mudahan geutanyoe neuakui oleh Allah sebagai hamba dan neuakui oleh Rasulullah sebagai umat dunia sampai akhirat. Takzim yang mulia, yaitu juga kepada Walid, gurée tanyoe bersama, pimpinan dayah, yaitu Nurul Huda. Beliau juga sebagai guru besar kita. Mudah-mudahan peue mantong yang disampaikan oleh beliau dan juga kepada guru anak kita, mudah-mudahan jadi renungan dalam kehidupan geutanyoe, dan mudah-mudahan geutanyoe menjadi hamba Allah yang sebenarnya. Takzim yang mulia, yaitu kepada teman daripada ulôn tuan, teman perjuangan, yaitu gurée tanyoe bersama Imam Besar Masjid Kecamatan, yaitu Teungku Marzuki. Beliau adalah teman seperjuangan dengan ulôn tuan ketika beliau di Keumala. Puluhan tahun lôn hana meureumpok ngon gobnyan. Maka alhamdulillah, mi dan ayah, malam nyoe lôn sangat istimewa meureumpok dengan teman seperjuangan. Lôn pike gobnyan ka meuninggai. Rupanya mantong geubri lé Allah, gobnyan pih geupike lôn ka meuninggai cit. Tapi alhamdulillah, uroe nyoe mantong neubri beureukat umu kamoe mandua, maka tidak tersangka dan terduga. Alhamdulillah, Allah neupeurumpok kamoe, yaitu di Masjid Kecamatan. Alhamdulillah. Mudah-mudahan lôn doakan kepada beliau selalu sehat neubri lé Allah, kemudian beureukat umu. Dan juga apabila geutanyoe singoh hana lé, tameulakée bak Allah beumeureumpok di ateueh titi siratal mustaqim. Amin. Neukheun bèk teungiek-ngiek kèe. Peugah mi ayah, ureueng syik lôn tuan nyang lôn muliakan. Takzim yang mulia, yaitu kepada Bapak Muspika, Bapak Danramil, Bapak Kapolsek serta anggotanya, dan juga kepada Bapak Camat ataupun yang mewakilinya. Kemudian juga takzim yang mulia kepada Teungku Imum Mukim selaku ureueng syik geutanyoe nyang mat tampok kemukiman. Takzim yang mulia yaitu kepada Bapak Geuchik nyang ka reuôh reuah apoh apah, mulai padum uroe nyang ka u likot, bak neuatô yaitu barisan-barisan bak neuatô daripada aturan-aturan melaksanakan dakwah nibak malam nyang berbahagia nyoe. Mudah-mudahan Bapak Geuchik geutanyoe beuseulalu dalam sehat neubri lé Allah, beuneubri beureukat umu, dan beuék neujalankan amanah-amanah tanyoe sebagai masyarakat. Amin ya rabbal alamin. Juga takzim yang mulia kepada Abu Khatib masjid yang berbahagia nyoe, serta imam besar masjid dan para panitia masjid dan remaja masjid yang lôn cintai. Takzim yang mulia gurée-gurée ulôn tuan, Abu, Abi, Walid, Walidi, sebagai pimpinan-pimpinan dayah dan balai pengajian yang na bak teumpat yang mulia nyoe yang sangat lôn muliakan. Juga penghormatan ulôn tuan, yaitu kepada ketua panitia pelaksana dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jauh hari reuôh reuah apoh apah bak neusediakan, yaitu acara nibak malam berbahagia nyoe. Lôn kalon podium sangat indah laksana pelamin pada hari perkawinan. Juga ada bunga-bunga dan taman-taman bunga, tidak ada yang asli, semuanya rakitan. Lampu yang sedang berjalan-jalan, mudah-mudahan akan meureumpok, yaitu pahala daripada Allah Subhanahu wa Taala kelak, yaitu harapan daripada panitia. Tidak ada lain dan tidak ada bukan, hanya adalah syafaat baginda Rasulullah di ateueh titi siratal mustaqim kelak. Amin ya rabbal alamin. Juga penghormatan ulôn tuan kepada kaum mak dan kaum ayah pendengar dakwah yang sangat lôn muliakan. Juga penghormatan ulôn tuan, yaitu kepada, keusolom. Ya, tahormat-hormat sang habéh watée sang 2 jeuem. Keu ureueng Po Thon. Ka bunoe ka lôn deungoe-deungoe tan soe hormat ureueng Po Thon. Alhamdulillah. Nyang lagée nyoe su thon ibeudôh taga dan ibeudôh deungoe. Insya Allah, ukeue akan kamoe cok keumbali thon nyang ka na nyoe. Mudah-mudahan dapat membantu, yaitu suara ulôn tuan nibak malam nyang berbahagia nyoe. Juga takzim lôn tuan, yaitu kepada wartawan. Alhamdulillah, mantong wartawan teungoh pupah-pupah. Mudah-mudahan menjadi wartawan yang sangat neuridha Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Juga penghormatan lôn tuan, yaitu kepada MC protokol yang neupanggil nama baik ulôn tuan nibak malam yang berbahagia nyoe. Terima kasih kepada Teungku protokol yang ka neuhôi nama ulôn tuan. Alhamdulillah. Mudah-mudahan protokol menjadi protokol yang ridha Allah Subhanahu wa Taala hari ini dan sampai kelak hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Mi, ayah, ureueng syik lôn tuan nyang lôn muliakan. Sigohlom lôn tuan panyang lôn cerita tentang sejarah kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nibak malam yang berbahagia nyoe. Malam nyoe mi dan ayah, ulôn tuan ingin lôn perkenalkan droe ilée bak droeneuh. Jampang meureumpok singoh neutegur ulôn tuan. Peu kheueh meureumpok di Sigli, di Bernun, ataupun di Lhokseumawe ka neuturi ulôn tuan. Maka ureueng awai geupeugah, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta, tak cinta maka tak mau mengorban. Kalau cinta sudah melekat, tai kucing rasa bulu kat. Kalau cinta sudah bersemi, tali sepatu rasa Indomie. Kalau cinta sudah terpadu, ék tungkiek lam geulinyueng rasa susu. Meunan lah aneuk miet lawét nyoe menyatakan. Maka ulôn tuan ingin ilée lôn perkenalkan droe ilée bak droeneuh. Jampang meureumpok singoh mi dan ayah, jeuet neutegur ulôn tuan, "Oh, nyang putéh-putéh uroe nyan teungku nyang dakwah ikeue geutanyoe." Mi ayah ureuëng syiek ulôn tuan nyang lôn muliakan. Baiklah, nama ulôn tuan Muhammadun. Muhammadun. Na lôn jak teut-teut keuneuk bak dayah Abu di Keumala sapat deungon gurée tanyoe Teungku Marzuki. Maka geuboh hak meu'ueng beuôk bak ulée nan ulôn tuan, jeuet Teungku Muhammadun. Teuma droeneuh neukheun sidun malam nyoe keu lôn siap lôn teurimong. Neukheun sigam pih jeuet, sabeuet lôn keu inong meusaboh agam. Keumudian lahé ulôn tuan di Tangsi Pulo Masjid Dua, bak thon 1971. Umu ureuëng, apa kheun, umu muda ureuëng ka tuha. Seubeunajih kon tuha mi eu lahé. Keumudian warna kulét lôn itam sukla. Warna kulét lôn itam sukla. Keumudian SMP tamat sikula. Keuneuk sambong hana lé beulanja. Sehingga ka lôn beuduek-duek lôn meunan lôn pike-pike lôn jak beuet keunan u Keumala. Mak lôn Siti Haja. Ayah lôn Abdullah beurtitel Teungku Peutuwa. Keumudian aneuëk lôn alhamdulillah beureukeun tiga, tapi uroe nyoe ka neubi lé Allah peuet. Dua agam mi dua inong. Nyang agam mandua inoe siat na di Serambi Aceh Meulaboh. Keumudian nyang keulhée na siat yaitu di Al-Azhar Mesir. Keumudian nyang keupeuet mi ayah, nyang inong saboh treuk mantong yaitu di gampông bak sikula SD idéh i Keumala. Itulah sekilas daripada perkenalan ulôn tuan mi dan ayah. Ureuëng inong lôn inoe siat mantong sa. Na reuncana tamah teungku meusaboh keureuteng ôk teuh. Lagak teungku dub hi lôn lagak, sehingga meunyoe taneuk ba bak pameran ka keutinggai gobnyan rot woe droe teukhong. Pokoknya, nyang keuh lagée nyan laju mi dan ayah. Itulah perkenalan ulôn tuan ngon droeneuh mi dan ayah, jampang meureumpok neutegur ulôn tuan. Mungken ulôn tuan hana lôn turi droeneuh malam nyoe mi. Nyoe tapeusapat aneuëk mata na lhée boh umpang cop. Jeulaih hana lôn turi droeneuh. Meunyoe meunan leubeh mangat lôn turi droeneuh keutik rek pasi nama. Pasi tanggal lahir kirim keu 085277310779. Tertanda Ade Kak Nah. Kemudian mi dan ayah ureuëng syiek lôn tuan nyang lôn muliakan. Malam nyoe lôn keuneuk bicarakan ngon droeneuh, keuneuk sampaikan mauizah dan pelajaran ngon bahasa Aceh mantong kon jeuet mi. Ngon bahasa Aceh mantong kon jeuet. Jeuet, alhamdulillah. Rak kupeugah bahasa Indonesia takot ku neutuoh deungoe, tatuoh peugah. Karena bahasa Indonesia lôn hai mi hai pada ba bak keutam lom badumpat. Hai teuma beujeuet teuh meucibéo. Karena le that ureuëng ipoh lam darurat karena hanjeuet bahasa Indonesia. Teuingat lôn mi saboh seujarah watée nyan thon 90. Daerah Padang Tiji mi. Padang Tiji Pidie ya. Nan teupat mi Padang Tiji. Keunoe bak aki Seulawah teuneuk jak u Banda Aceh, nyan kheun Padang Tiji mi. Keunoe meukat pisang inan mandum nyan, bak binéh jalan nyan meukat pisang, mumumu ikat, ikat pisang, imukat pisang. Keumudian, keubeutulan bak watée nyan thon 90 itamong treuk pasukan Raider mi. Pasukan Raider. Ia operasi 1000 jeuem daerah Padang Tiji watée nyan. Sehingga geujak Apa Geuchik oleh keumudian neupeugah lé keumudian Apa Geuchik, "Pak Geuchik, tolong beri pengumuman dan bahwa masyarakat jangan ada ke kebun, jangan ada ke ladang, kami operasi 1000 jam." "Siap, siap, siap," kheun lé Pak Geuchik. Alèh nyan geubeudôh Pak Geuchik geujak u meulasah geupeugah pengumuman, "Pengumuman! Singoh beungoh bék na ureuëng nyang jak u keubon dan u ladang, karena ada pasukan Raider untuk operasi 1000 jam." Teuingat di ureuëng gampông, karena idéh na keubon pisang mi, lhée uroe ka lheueh geuprom pisang, meunyo hana geujak lubah pisang. Kheun lé peurumoh geuh, "Jak aju tajak suboh pih na ureuëng eu teuma. Jak tajak daripada habéh lubah pisang." Teuma ureuëng inong kutuoh, kutuoh pancéng kamoe agam. Eunteuk lai pe ya bah kamoe agam. Keumudian ka keuh lheueh suboh geubeurangkat ju dua geuh. Umpang baja saboh geubeurangkat. Rupanya awak Raider nyan ka diintip-intip, padahai ka lheueh pengumuman kubuet keudéh u ladang, pasti ada hubungan ngon awak GAM. Meunan lah ceurita jih. Keumudian watée trok u ladang mi, u keubon pisang, awaknyan kai jrom mi, kai lingka rangkang, kai lingka jambu nyang na lam keubon pisang. Geubeudôh gobnyan geubuka ju tong, geucok ju pisang mi geupeuteubiet u luwa. Watée trok u luwa, kareuna pisang mantong bak mu payah bak geupuwoe, geuisi-isi treuk. Geuisi, geupinah bak mu jih, keumudian geuboh taloe geulhat bak pha rangkang. Nyang uram-uram mu, ulée-ulée mu geulhat i ateueh. Keumudian nyang bak teungoh geulhat bak teungoh. Nyang iyup tunton geulhat bak tunton jih, yaitu iyup. Teungoh geupeusapat-sapat nyan, teungoh geulhat-lhat nyan, brab itamong awaknyan keunan. Yaitu kai lingka gobnyan itanyong, "Pak, keureuja apa, Pak?" "Dak apa-apa," kheun gobnyan, ka inan lé saboh. Ieu teuk pisang bak pha rangkang nyan cukôp lagak-lagak ata raya ateueh itanyong, "Pak, kok bagus-bagus pisang?" "Iya," kheun gobnyan. "Kalau yang di atas itu berapa harga?" Iseuôt lé gobnyan, "Yang di atas itu mahal, Pak." "Berapa?" "20.000, Pak." "Kalau yang di tengah?" "15.000, Pak." "Kalau yang di bawah?" "5.000, Pak." Itanyong lé awaknyan, "Kenapa mahal yang di atas?" "Yang di atas kepala mu, Pak." Ideungoe lé awaknyan, "Kepala mu, Pak." Icah awaknyan masalah meungoh tani éh. Rupanya nyang meuhai ulée awaknyan, "Kepala mu, Pak," top itakat. Itanyong lom, "Kenapa mahal yang di atas?" "Kepala mu, Pak," top itakat lagée treuk. Ipo ya bah keudeh u beuladeh. Di peurumoh gobnyan sayang, ikalon nyoe lakoe ka geupoh. Ka ipoh lakoe, keuneuk peukheun stop, hana geutanyoe kheun stop. Geutamah jeuet nyan, pukul sama rata. Meuipoh lagée nyang gobnyan. Nyan neueu ngon gara-gara hanjeuet bahasa. Maka juga bahasa nyoe peureulée cit ngon peuglah untông teuh ilée. Mi ayah, ureuëng syiek lôn tuan nyang lôn muliakan. Maka lôn uroe nyoe mi dan ayah keuneuk peugah haba ngon droeneuh ngon bahasa Aceh. Droen ureuëng Aceh, lôn ureuëng Aceh. Taneuk peugah haba sabe keudri-dri di malam nyoe. Mi ayah, ureuëng syiek lôn tuan nyang lôn muliakan. Malam nyoe adalah malam taperingati hari kelahiran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi mi dan ayah, jumlah nabi di dalam dunia sikati 2 laksa, 124.000 droe nabi. Neupiléh, neupiléh, neupiléh lé Allah. Lam neupiléh, neupiléh geuangkat menjadi rasul. Jumlah rasul mi dalam donya nyoe 315 droe rasul. Lam saboh peundapat. Saboh peundapat treuk 313 droe rasul. Lam 313 nyan neupiléh, neupiléh lom lé Allah. Maka yang wajib kita kenal, yang wajib kita hafal, hanya 25 droe nabi dan rasul. Mingieng keunoe. Peurtama phon Nabi Adam, Idris taulan nyang keudua, lhée Nabi Nuh, peuet Nabi Lut, keulimong Hud, tapeucaya, nam Ibrahim, tujoh Yakub, lapan Ayub, sabar bala, 19 Saleh, 10 Yusuf, Ismail Ma'ruf, 11 Kana, 12 Ishak, 13 Harun, 14 neukheun Nabi Musa, 15 Daud, 16 Sulaiman, 17 nyan Zakaria, 18 Syu'aib, beugata simak, Ilyasa, 19 ka, geunab 20. Nabi Yunus 21, Nabi Yahya 22, Zulkifli, Ilyas Nabi 23, 24, Isa Narullah, Muhammad nyang sah 25. Padum droe mi dan ayah nabi nyang wajéb geutanyoe hafai? 25. 25. Maka aneuk tanyoe uroe nyoe jak jok bak dayah nyak itu'oh dan nyak dihafai, yaitu nabi dan rasul nyak. Malaikat padum droe neuk nyang wajéb geutanyoe keunal? Si, carông aneuk droen mi. Karena pakon na dayah bak Walid. Na bak Walid, yaitu dayah Babul Ulum. Ahlian na lom, yaitu Nurul Huda, nyang keunan tajak jok aneuk, ci lôn tes deumi, ci lôn tes aneuk droen, tanda carông na jak beuet. Neuk, ci baca deungon doa éh neuk, bismikallah. Carông aneuk droen, mak na geukheun doa nyan teuh éh. Alhamdulillah, ayah na geukheun. Pat tacok ayah? Poh 12 malam mantong bak keudè gob, gobnyan nyang tan keudè gobnyan teulat tôb, bèk peungét kée malam nyoe. Hana taneumeurumpok ayah na geubaca doa. Tapi alhamdulillah aneuk droen carông, mi, neueu beuh cit neuk baca sigoe doa makan, Allahumma barik. Carông mi dan ayah, neuneuk tanyong lôn nyak, ci neuk padum droe aneuk menjadi bidan Rasulullah ketika Nabi lahé keunoe u donya? Oh, carông mi dan ayah, soe-soe aneuk bidan Rasulullah? Ah, singap lôn neuk tanyong bak mak nyan, nyoe hai mi hai. Soe-soe nyang menjadi bidan Rasulullah ketika Rasulullah lahé? Pat tacok meusipeue tang teupeue. Bidan Rasulullah ada, yaitu empat orang ketika lahirnya Rasulullah keunoe u donya. Yang pertama yaitu Hawa. Soe Hawa? Peurumoh daripada Nabi Allah Adam, indatu geuta. Yang kedua, Asiah. Siapa itu Asiah? Peurumoh Fir'aun yang beriman dalam rahasia. Yang keulhèe, Sarah. Siapa itu Sarah? Peurumoh daripada Nabi Allah Ibrahim. Yang keupeuet siapa lagi? Yaitu Maryam, mak Nabi Isa. Deungoe lôn kisah Maryam, Siti Maryam, meulakoe pitan, aneuk jih kana, aneuk jih kana. Malaikat pruh neupruh-pruh ban saboh badan. Hamil Maryam keu Nabi Isa, keu Nabi Isa. Yang menjadi bidan Rasulullah ada empat. Yang pertama Hawa, Asiah, kemudian Sarah dan Maryam. Carông aneuk droen mi dan ayah. Maka jak jok aneuk bak dayah. Dayah ibarat boh rambot mi eu. Neuturi boh rambot. Boh rambot nan turi. Meubulée jih. Boh rambot. Meubulée ya. Meubulée ya. Boh rambot. Boh rambot meubulée ya. Ah, meubulée boh rambot. Mulai putéh ikeumiet lé sidom. Ikeumiet, ikeumiet, ikeumiet. Ikeumiet boh rambot nyan lé sidom. Ikeumiet lé sidom, ikeumiet, ikeumiet. Masak boh rambot nyan mi dan ayah, ijak leng dari Tangse, ijak leng dari Keumala, ijak leng dari Beureunuen, dari Pidie. Uap, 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 uap. Ikalon bak Bustanul Huda cukup masak-masak boh rambot. Ikalon lom bak Babul Ulum cukup hu-hu boh rambot masak-masak. Leng nyan itreun, kemudian ikuak boh rambot nyan. Icok asoe boh rambot, ipeupo u Keumala, ipeupo keudeh u Pidie, ipeupo u Tangse, ipeupo u Beureunuen. Sidom bunoe ikeumiet, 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 ikeumiet. Singoh uroe rhot kulét rambot keudeh bak tanoh. Ikheun lé sidom laén, "Hai, geutanyoe ka bak tanoh agoe." Hom ikheun. Hék takeumiet-keumiet hana meuteumé pajoh asoe. Rupanya asoe ka icok lé leng beuklam. Apa artinya mi dan ayah, dayah ibarat boh rambot? Nyan pat dayah ilikot nyan ata Walid. Meunyoe tanyoe aneuk hana tajak jok keunan, singoh lôn woe lom keudeh u Keumala, lôn woe lom keudeh u Pidie, lôn jak peugah, hai, soe nyang reuncana untuk beumalem aneuk, jak beuet keudeh, yaitu u Tungoe Raya. Idéh na dayah, yaitu Dayah Walid. Singoh ijak awak isidéh jak beuet jak cok ileumèe bak gurèe droeneuh. Malém singoh ipuwoe ileumèe keudéh, yaitu u Dayah Keumala. Keumudian ipuwoe keudéh u Pidie. Droen peue neukeumiet? Plôk kulét lagèe sidom bunoe. Pajan neuteupeue droeneuh balèe ka ipeupo lé angén, pha balèe ka abéh brôk barô neutanyong, "Eh, ho asoe?" Lagèe sidom bunoe ho asoe ikheun pada asoe ka icok lé leueng. Itulah umpama dayah uroe nyoe ibarat boh rambot. Mi, lam dayah na geupeurunoe kitab Arab. Na kitab Awamè zamon Jarumiyah supaya nyak jeuet ikheun, yaitu kitab Hana Bareh singoh kitab Bajuri, Yanah dan Mahli. Keumudian jimeututoe bahasa Arab. Kadang singoh leupah keudéh u Arab jimeututoe bahasa Arab. Hana si inoe gampông teuh bahasa Arab hana kaedah. Hana undang-undang, ureueng carông, ureueng Aceh cit ureueng carông. Bahasa Arab jeuet buta-buta keudroe, jeuet balek-balek keudroe geuh. Na geupeugah bak ngon geuh, geupeugah keu nyan jeuet bahasa Arab, "Al-jumusum luhubu kurimuratikum luhubu jarihim." Keuhin eu bahasa Arab. "Al-jumusum luhubu kurihim waratikum luhubu jarihim." Sabe keudroe-droe geuh jeuet, geutanyoe al-jumusu keubeue, meuluhubu meuluhob. Ikurihim iku mereka itu, waratiku iritek, meuluhubu meuluhob lom. Ijarihim ija mereka itu. Awak Arab sikrek dai dipeue. Pernah lôn ba mi, lôn ureueng ba jamaah u Arab mi. Entah nyang bak Teungku Marzuki, nyoe barosa barô woe, barô lôn siga minggu lôn woe keunoe u Aceh. Lôn jak ba jamaah deungon travel Zahab. Asai ka lheueh peubuet rukon mandum lôn peugah bak jamaah, "Jamaah, soe nyang na ba péng jajan nyang leubeh jak beulanja-beulanja. Karena singoh geutanyoe akan beurangkat dari Jeddah, yaitu u Bandara Blang Bintang Aceh. Uroe nyoe mantong keuseumpatan untuk jak beulanja-beulanja, jak beulanja-beulanja." Peue na bloe cirik kuneng ataupun rantang kuneng ataupun musala boh peutra cikeunan boh musabah. Geukheun lam kawan nyan, "Teungku, mah hanjeuet basa Arab kiban?" Kupeugah lôn jak aju eunteuk na mutawif nyang inong eunteuk gobnyan geupeurunoe geutanyoe teuk aju tukang meubloe, jak aju. Rupanya mi na mutawif sidroe aneuk inong beuet i Mesir. Sibagai mutawif ureueng inong jak ba jih lam pasai Makkah. Rupanya jih meunan na cit meubloe. Ibloe musala, musala basa Arab sajadah. Itanyong lé mutawif nyan aneuk tanyoe ureueng Aceh nyang beuet di Mesir. Ikheun bak awak Arab, "Ustaz, kam samanul sajadah?" Itanyong, "Padum sikrek sajadah?" Seuôt awak Arab, "Isruna riyal, isruna riyal." 20 rial jeuet basa tanyoe, "Na'am, na'am," icok péng 20 rial, ijok musala sikrek. Di ureueng Aceh geupike 20 rial meuhai. Nyan pat di Idi ka 15 ibi, peuet jak bloe keudeh meuhai. Seuôt ngon tabloe hai sikrek sapo sibagai keunang-keunangan tawoe di Makkah, tawoe di Arab. Mah kiban talakée kureueng, hom ni lakée aju hareuga pokok padum. Hareuga pokok pih teutu'oh basa Arab. Eukheun sidroe treuk hareuga maté ju neutanyong. Bék na laba neutanyong ju hareuga maté neutanyong ju. Meutanyong treuk wiet-wiet ju basa Arab. Geutanyong awak Arab, "Ustaz, kam samanul mauti?" Padum hareuga maté? Su Arab, "Al-mautu la yuba'," maté hana peubloe jaweueb. Itarek ayat lam, "Kullu nafsin zaikatul maut." Tiep-tiep nyang meunyawöng pasti meurasai maté. Na'am, itanyong bak ureueng Aceh. Ka keuh ureueng Aceh tan teupeue jaweueb sapeue, ka keuh geucok lé ék goe geucom lé ata kana. Pakon hantom pernah tinggai bak dayah, maka jak jok aneuk bak dayah singoh akan jeuet kitab Arab dan jeuet meututoe bahasa Arab. Nyang agam-agam mi aneuk-aneuk tanyoe jak ba keudeh bak dayah. Lam dayah na geupeurunoe, yaitu muhazarah lagée aneuk geutanyoe sibagai protokol bunoe, MC bunoe. Kareuna tinggai bak dayah nyang beuet Quran mantap, alhamdulillah. Nyang meukasidah fit, oh, luar biasa mi, tinggai tanyoe biasa i luar. Cukup siap-siap mental lôn kalon. Pakon memang pernah tinggai bak dayah, uroe nyoe mantong bak dayah. Singoh kadang-kadang jeuet keu teungku imum biasa geumat mik. Na uroe nyoe di Pidie bak kamoe ideh imum tantong geumat mik. Hantom pernah tinggai bak dayah. Pakon iboh gobnyan keu Teungku Imum, karena seupôt gobnyan bajée cukup bajée-bajée lôb langa. Geujak peudeb miek sabe ka keuh iboh gobnyan keu Teungku Imum. Lam dayah hantom pernah tinggai. Paih lawét nyoe lam buleuen Maulud. Na undangan ureuëng sampéng Maulud keu singoh. Jak peugah bak Teungku Imum, "Teungku Imum, kamoe undang yaitu desa droen untuk hadir bak kamoe singoh." Neupeugét peuman, "Oh gét," kheun Teungku Imum. Beudôh imum lheueh meugreb peugét ju peuman, "Peuman. Singoh beungoh poh 4 seupôt, jak bak Maulud u Geulumpang Payong." Geuulang lom, "Peuman. Singoh beungoh poh 4 seupôt, jak bak Maulud u Geulumpang Payong." Ideungoe lé ureuëng gampông, "Singoh beungoh poh 4 seupôt, pajan tajak?" Meujan geupeugah peuman gotong royong teungoh geupajoh boh salak. Bulang, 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 bulang. Di ureuëng gampông tai deupeuem sikrek, rupanya aneuëk salak labah. Pakon hantom pernah tinggai bak dayah. Maka peureulée uroe nyoe jak jok aneuëk bak dayah. Wahé saudara, meubék laloe lé jinoe tapike bacut keu untông. Tabeudôh jinoe tajak meununtut, bék takheun hanjeuet hana péng dilôn, kon meucéh that ngon péng. Tajak meununtut asai ka na heuet di dalam jantong, jantong asai ka na heuet di dalam até, bak kayée lam glé tawoe u gampông, bék laloe sabe gadôh lam awak, bék tapeugét droe lagée bak gadông u langét han trok, u bumoe han toe gadôh hai adoe meugulong-gulong, u pesantren han trok, u rumoh sikula han toe gadôh hai adoe meuwot-wot di gampông, gampông. Peungiem. Watée na péng hana peue pike keudeh u Mesir singoh tasambong. Meunyoe ka tawoe ideh di Mesir, bék mita pake sinoe di gampông. Meuteuh ka woe Mesir. Ka hanjeuet lé khauri Maulud bid'ah. Hanjeuet lé talikin manyét, kareuna peue tatalikin ureuëng ka maté, nyoe bid'ah, jéh bid'ah, keumalem arok beuet-beuet hana muphom. Maka jak jok aneuëk bak dayah, meunyoe ka tawoe di Banda Aceh, bék tapeutéh reh makwa di gampông, gampông. Meuteuh ka woe di Banda Aceh, teutrok keunoe ka hanjeuet lé bahasa Aceh. Ban treun moto LR toh, keumudian meugeulantôh ngon aneuk batée karu meukheun astagfirullahalazim. Igrob cangguek keudeh lam paréh, ii cangguek. Jalan agak licek bacut, ii becek, ii ujeuen, nampak tapriek abah trok piueng. Lhée uroe Banda Aceh, teutrok woe gampông bahasa Aceh hanjeuet lé limpap. Hai nyoe hai teutrok woe ka peukheun bak nek-nek, wa isernem nek, tanyong bak nek, senan dan nek. Peue geuteupeue nek teungoh geubi peuitek peulati bak keureupôh. Itanyong lé teuco wa isernem, geukira lé nek, oh, teuco lôn kai lakée nen keulai, heuh, kheun. Makanya jak jok aneuëk bak dayah, hai mi hai, lam dayah na geupeugét perlombaan-perlombaan, na perlombaan azan. Peureulée perlombaan azan supaya nyan masjid ka lheueh tapeugét lé geutanyoe. Ka lheueh tabantu bersama, maka nyang azan singoh adalah generasi-generasi nyang na bak dayah. I azan mi dan ayah lagée bunoe lôn kalon suara nyang merdu, subhanallah, nyang azan bunoe insya mi. Mat miek mantong sidroe aneuëk muda woe bak dayah. Allahu akbar, Allahu akbar. Ureuëng geudeungoe soe lé azan seupôt nyoe cukôp lagak, geucok musala sab geutiek ateueh bahô. Ya eu soe nyang azan. Rupanya watée trok keunoe masjid mi kon rot likot rot keue jak kalon. Oh ya Allah, aneuëk kée goe azan, ibeudôh bulée ayah. Keucuali bak tan bulée ayah na iteupeue beudôh. Seunang ayah pakon anak nyan nyang azan. Teuma meunyoe hana jak beuet mi, icok mi iazan, kadang-kadang kon mi, kon mi, ureuëng ata kana jak woe. Ban azan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kheun lé ureuëng gampông pane meutom kumat meulasah. Meujang ka leupah peue panyang ka tanyong teupat bak phon, "Hayya 'alas salah." Akbar." Kheun lé ureuëng gampông, "Ya Allah, hayya 'alas shalah, Allahu Akbar." Ho keuneuk ba meulasah, ho keuneuk ba asoe meuseujid, jak tulak lam lhok nyan. Ata kana jak woe ureuëng ni. Ka meutamah ureuëng di meulasah, ka meutamah ureuëng di masjid. Maka itu nyan pat trok bak ureuëng azan payah tapiléh soe azan maghrib, soe azan suboh. Suboh jeuet rata azan karena ureuëng mantong teungeut mandum. Nyoe azan-azan maghrib yang suaranya merdu, bék lôn butu. Mi, ayah, ureuëng syik ulôn tuan nyang lôn muliakan, pernah kejadian bak lôn sideh mi. Nyang azan ureuëng tuha gampông. Watée geuazan ureuëng keu ata kana jak woe, hana meutamah-tamah ureuëng. Sehingga bak malam nyan mi, bak seupôt nyan ujeuen. Geuazan lé gobnyan. Ka keuh aneuk miet nyang tameuho tajoe ulée jak piôh ujeuen, ka keuh keunan laju bak masjid. Geukheun lé teungku nyang ka lheueh geuazan, "Hana pasen geutanyoe seupôt nyoe." "Ho," geukheun lé aneuk miet, "ata kana jak woe meunan, Teungku Imum." Ka keuh nyoe meunan tan soe imum, geudong juga nyang keu imum. Ureuëng laén hana, kon paih that. Lé Allahu Akbar. Geubaca doa iftitah cukôp treb karena sidroe ureuëng tuha. Aneuk miet ka meucukée-cukée rot likot. Hana geubaca-baca goe Fatihah. Ikheun lé aneuk miet nyang likot, "Nyan na can woe singoh beungoh tanyoe." Tan baca-baca Fatihah, ikheun lé aneuk miet sidroe treuk, "Jak lom," ikheun. Imeudawa aneuk miet rot likot. Ah, nyan ka ipreh geubaca treuk Fatihah. Ah, habéh geubaca Fatihah, rupanya ka tan lom geubaca ayat. Rupanya ayat teungoh geupiléh-piléh. Rupanya watée geupiléh-piléh, nyang saban-saban geucok, yaitu Qul ya ayyuhal kafirun. Baca ju ayat, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'buduna wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa la antum." Ka susah ayat nyan tahabéh-habéh. Ikheun lé aneuk miet likot, "Subhanallah." Takat lom, "Wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa la antum," geuklik treuk kira ék glah, "wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la antum." Di aneuk miet likot ikheun, "Abu Cik, ka tamong watée insya mantong, tantu minuhat lakum nyoe keudeh, lakum nyoe keudeh, lakum." Geutakat ju ngon, "Lakum dinukum waladdallin." Ka meuramah di Abu Cik nyan. Di aneuk miet likot ka meusah-sah kiban taseuôt, oh, mungken taseuôt yum sigoe. Angén. Nyak cocok imum ngon makmum. Nyan ngon gara-gara hana ilmi, hana pernah tajok bak dayah. Maka dayah geutanyoe mi dan ayah mandua, alhamdulillah, yak jok aneuk bak dayah, supaya aneuk geutanyoe menjadi generasi penerus, menjadi generasi yang beragama. Mi, ayah, ureuëng syik ulôn tuan nyang lôn muliakan. Tepat 12 Rabiul Awal, uroe Senin rab beungoh lahirlah janjongan alam keunoe donya, Nabi piléh, Nabi Muhammad Rasul pilihan, utusan Tuhan. Budi pekertinya yang mulia, untuk contoh teladan, membawa agama yang benar, untuk jadi bimbingan. Nabi Muhammad, Nabi pilihan Allah, lahir di kota Makkah, ayahnya Abdullah, ibunya neuk, soe nan neuk ibu Nabi? Ami, ayahnya Abdul, kakeknya Abdul Muta, carông aneuk droen, subhanallah, mi, ayah. Neuk, soe nan aneuk, yaitu aneuk-aneuk Nabi? Ah, aneuk Nabi padum droe? Tujoh. Ci mi simak, aneuk Nabi beutaturi na tujoh droe. Lhée droe agam, peuet nibak nyan aneuk binoe. Nyang phon Kasem, nyang keudua Abdullah, lhée Ibrahim, aneuk Nabi bak Maria, peuet Fatimah, limong Zainab, nam Ruqayyah, nyang keutujoh Umi Kalsum nyang keusudah. Tujoh droe aneuk Nabi dalam dua boh ibundanya, yaitu Ibrahim aneuk Mariah Kiptiah, nam droe treuk aneuk daripada Siti Khadijah. Alhamdulillah, carông aneuk droe Midan Ayah. Maka teruskan aneuk pendidikan Midan Ayah sampai-sampai singoh beujeuet kitab kuning dan beuteutimpoh pendidikan u luwa negeri Midan Ayah. Mi ayah ureueng syik ulôn tuan nyang lôn muliakan. Watée lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam teupat 12 Rabiul Awal. Malam Senin nyan Midan Ayah, Allah neupeurintahkan bak Jibril, "Jibril, peugah siat, yaitu bak peuet droe arwah-arwah ureueng awai, yaitu Maryam, Asiah, Hawa dan Siti Sarah, untuk treun siat jak peugah bak ibunda Nabi, yaitu Aminah, bék geulisah dan susah. Nyang jikandong adalah Nabi nyang akhir zaman." Geutreun ureueng nyan mampeuet Midan Ayah. Bak malam Senin rab suboh geujak geusuek bak pruet Aminah. Geujak bi kabar geumbira keupada Aminah, geujak kheun lé ureueng nyan mampeuet, "Wahai Aminah, bék gata geulisah dan susah Aminah, nyang gata kandong, wahai Aminah, Nabi nyang akhir zaman." Geudeungoe oleh Aminah Midan Ayah nyang gobnyan kandong Nabi akhir zaman. Teungoh neudeungoe-deungoe nyan Midan Ayah teungeut siat Aminah. Menjelang rab suboh Midan Ayah sang-sang geudeungoe aneuk manyak mo dari jiôh to, to, to laju ngon gobnyan. Teugeujot sigoe bunda-bunda Aminah rupanya ka lheueh meulahirkan aneuk geuh. Watée nyan Midan Ayah mak seupôt nyan malam nyan Midan Ayah, yaitu Abdul Muttalib, dari rumoh bunda Aminah neubeurangkat keudeh bak Ka'bah. Neujak jaga Ka'bah kareuna trok beurita dari nanggroe Yaman nyang bahwa Ka'bah keuneuk pancô lé teuntra Abrahah singoh uroe. Beudôh Abdul Muttalib neubeurangkat Midan Ayah dari rumoh Aminah neujak bak Ka'bah. Hana jiôh Midan Ayah rumoh Aminah deungon Ka'bah. Lewat daripada, yaitu bukét, kemudian neutreun keunan bak saboh gunong, yaitu isinan keuh leutaknya Ka'bah. Kemudian Midan Ayah ureueng syik ulôn tuan nyang lôn muliakan. Dalam perjalanan meurumpoklah rumoh Abu Lahab. Neujak peugah lé Abdul Muttalib bak Abu Lahab. Jak tok-tok pintoe Abu Lahab. "Lahab," geuhé lé Abdul Muttalib. "Lahab. Lahab." Lahab han jideungoe, teungoh Lahab eumpeuen lam rumoh. Geuhé lom, "Lahab." Le that goe geuhé lé Abdul Muttalib, deuh jideungoe soe i luwa. "Lôn ayah gata Abdul Muttalib, buka siat pintoe Lahab." Ibuka pintoe lé Lahab. Itanyong lé Lahab, "Peue na ayah?" "Wahai Lahab, malam nyoe tayue jak éh siat lamiet gata sajan bunda Aminah. Lôn hana keuneuk jak bak Ka'bah. Trok beurita dari nanggroe Yaman nyang bahwa Ka'bah keuneuk pancô lé teuntra Abrahah lam pasukan gajah singoh uroe. Maka tugaih lôn jak jaga Ka'bah oleh Allah. Maka uroe nyoe tayue jak éh siat, yaitu lamiet gata Suwaibah sajan bunda Aminah." Oh gét. Beudôh bunda Aminah Midan Ayah, geuhôi oleh Abu Lahab, "Suwaibah, Suwaibah." "Na lôn, Ayah." "Peue na, Ayah?" "Jak siat jak éh sajan bunda Aminah. Ayah lôn hana ka geuleupah jak bak Ka'bah." Oh gét. Rupanya Midan Ayah ureueng syik ulôn tuan nyang lôn muliakan. Beudôh Suwaibah beurangkat bak rumoh bunda Aminah. Watée trok keudeh neuhôi, "Bunda," geutok-tok pintoe, "Bunda." Bunda Aminah hana geubuka pintoe ilée kareuna hana meusoe. Geutanyong soe i luwa. "Lôn Suwaibah." "Oh Suwaibah, pakon malam-malam keunoe rumoh lôn, soe yue jak?" "Lôn yue jak lé Abu." "Abu teuh?" geutanyong. "Abu Lahab." "Ah, pakon gét that akai teuma Abu Lahab malam nyoe?" "Hom bunda," barô geubuka pintoe. Rupanya bunda Aminah mi, meunyo hana meusoe han geubuka ilée pintoe. Kon lagée Aminah di bak geutanyoe mi, talom meusoe pintoe ka teuhah. Geutanyong soe i luwa, "Bunda Aminah?" Geutanyong lé bunda Aminah, "Lôn Suwaibah," barô geubuka pintoe. Keumudian, "Meunyoe meunan, wahai Suwaibah, boh éh lé gata sajan lôn, kareuna ayah lôn hana ka leupah jak bak Ka'bah." Oh gét. Éh lah bunda Aminah deungon Suwaibah bak malam 12 Rabiul Awal. Menjelang rab suboh Midan Ayah, Teungeut siat Bunda Aminah bak geudeungoe-deungoe, yaitu beurita baik daripada arwah ureuëng nyan mampet, "Wahai Aminah, bék gata geulisah dan susah Aminah, nyang gata kandong, wahai Aminah, nabi nyang akhé zaman." Keumudian teungoh neudeungoe-deungoe nyan, teungeut neusiat, jaga Bunda Aminah midan ayah, ka lheueh lahé aneuëk geuh, yaitu Muhammad. Geupeugoe Suwaibah iniréng, yaitu lamiet Abu Lahab. "Suwaibah, Suwaibah." "Na lôn, Bunda." "Peue na, Bunda?" "Lôn ka lheueh meulahirkan." Geuseuôt, yaitu Suwaibah, "Bunda Aminah, pakon han bunoe neupeugoe lôn? Peue lah arti lôn éh sajan droen uroe nyoe seumeutara lôn hana meuteumé bantu droen?" Geujaweueb oleh Bunda Aminah, "Wahai Suwaibah, jangankan gata nyang éh iniréng lôn, lôn nyang meulahirkan hana lôn thée kutika lahé aneuëk lôn." Nyan neueu mi. Bunda Aminah watée lahé aneuëk hana geuthée. Kon lagée tanyoe meulahirkan teulheueb aleue-aleue bak tajum lueng mi. Han seb aleue rumoh, aleue-aleue rumoh sakét dak glueng. Tapi Bunda Aminah hana geuthée kutika lahé aneuëk. Begitulah perasaannya Aminah kutika lahé janjongan alam keunoe u donya. Laju geujak Suwaibah geuniak grak mi. Rupanya lahé Nabi dalam keuadaan teucrueb, teugom teulungkup mi, mata geuh u langét, babah geumeumet-met. Geujak laju Suwaibah geujak grak, geujak grak, han ék, geugrak lom, han ék. Geukheun oleh Bunda Aminah, "Tunggu Suwaibah. Tunggu Suwaibah. Bah lôn balot ilée aneuëk lôn deungon ija sawak nyang na bak ulée lôn." Neucok ija sawak nyang na bak ulée Bunda Aminah, keumudian neutôb badan aneuëk geuh, yaitu Muhammad, dalam keuadaan lahé teucrueb teugom teulungkup. Rupanya midan ayah, óh lheueh geutôb deungon ija sawak nyang na bak ulée, langsong geugrak oleh Suwaibah keumbali barô ék. Artinya peue midan ayah? Nabi neupeulahé lé Allah dalam keuadaan teulungkup, tidak geunampakkan aurat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan aurat baginda Rasulullah hantom pernah ureuëng kalon keucuali bunda droe geuh seundiri. Inan keuh mengisyarahkan midan ayah, tanyoe umat wajéb tôb aurat. Sebagaimana Nabi watée lahé hana geunampakkan aurat ikeue khalayak ramé oleh Allah, maka yak jok aneuëk bak dayah supaya nyan iteuoh tôb aurat. Geupeurunoe lé gurée ateueh geupeurunoe lé umi syarat tôb aurat. Maka aurat ureuëng inong lam seumbahyang seukalian tuboh ureuëng inong, keucuali nyang jeuet meudeuh muka dan dua paleuet tangan. Laén wajéb geuyue tôb mandum. Di luwa seumbahyang seukalian badan ureuëng inong adalah aurat. Maka geuyue tôb deungon pakaian nyang reunggang, bék deuh yaitu beuntuk aurat. Kareuna meunyoe deuh beuntuk aurat, beumakna hana geutôb lé ureuëng inong jika deuh yaitu beuntuk aurat nyang na bak tuboh ureuëng inong. Maka beutatuoh cara tôb aurat. Bék lagée lawét nyoe aneuk miet tôb aurat, ka itôb ibungkôh mi aurat. Teutaeu luweue keutat bajée aran meujungkat. Ia maén uroe aleuhat inong agam sapat-sapat lagée glueh mabök kulat mangat tom ngon balan that. Neukalon uroe nyoe mi uroe Minggu. Uroe Minggu subhanallah teutakalon aneuk-aneuk ureuëng Aceh pih dak keusuek dada. Ngon Honda nyang jipakée Honda raya-raya nyan mi. MR tan tateudum-teudum Allion Nmax ubé raya Honda. Ngon su Honda subhanallah ureuëng tuha-tuha pih geumat bak pageue bak nyeurop meuhan meuninggai geusu Honda. Trem, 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 su Honda. Ureuëng-ureuëng tuha geuh rubah inoe binéh jalan. Ngon su Honda mantong rubah. Nyan Honda mi kan ka eu teuta eu peureusak, cot rot likot. Ka lheueh boh kit di awak likot ukeue meucrôn. Di awak ikeue tinggai got-got droe u likot. Hôi beurangkat meunyoe bak kamoe ideh u batée iliek. Uroe nyoe hana lé batée iliek, tinggai anoe khong batée tan lé mi. Watée lheueh keujadian banjir baroesa mi dan ayah. Nyan teutrok keunan peue haba teuma. Peureunah mi nyang ideh bak lôn keudeh u Tangse keudeh lumpah. Lôn tanyong bak saboh uroe mi uroe Minggu jak boh minyeuk bak galon lôn. Lôn tanyong ho kajak dek, ijaweueb jak ba maleuet, ngon basa ngon ujoe babah ijaweueb jak ba maleuet. Lôn peugah kubuet maleuet u Tangse, inoe i Keumala keunan cit ba maleuet, jak mita leumang ipeugah. Ikheun lé si agam, Teungku bék lé tapeue tanyong minyeuk na. Teuingat lôn nyoe cit lôn le peue tanyong treuk minyeuk-minyeuk tan lagot. Lôn boh minyeuk rupanya kon ijak bak maleuet mi ateueh Honda imeuleuet. Imeuleuet ateueh Honda. Keungieng geuh. Taneuk rhom, keu bék rhom tanyoe mantong ka jeuet. Nyan ban aneuk tanyoe uroe nyoe mi dan ayah, kudeh beurangkat. Teuma teutrok keudeh peuhaba hana ureuëng lé nyang diseugan lé jih. Hana ureuëng nyang dimalée lé jih, kiban nyang gob meunan jih. Nyang agam rayu po inong, ya inong rayu po agam, kheun po agam bak inong, "Oh dek, sudah lama kucari kau, di mana aku?" Treb that ka kumita kah pat kèe. Oh dek, kulihat ke langit, hanya langit yang terentang, kulihat ke bumi, hanya bumi yang terlentang. Kulihat ke kiri, hanya engkaulah, engkaulah harimau bulusku. Kah rimueng buloh lôn. Di nyang dara tai teupeue droe mi dan ayah ijieb iu, iu habéh ijieb. Padahai meunyoe rimueng tima-tima labah. Nyan ban aneuk tanyoe uroe nyoe pajan ipuwoe mi poh 11 malam barô trok ipuwoe u rumoh. Tapi mak dan ayah seunang aneuk na soe baba mi. Pajan payah geuklik singoh watée ipuwoe daging tumboh-tumboh daging. Barô geujak kheun lam peureudée pisang mi dan ayah malée ngon pak geuchik. Malée ngon ureuëng lingka mi dan ayah. Meupajan roh susah. Peumak ayah meupikiran, watée sinyak darang, jika hawa nyang masam-masam ho kujak lôn, ka maté lôn, si dara ka meunan-meunan ho lôn jak lôn, ka maté lôn, si dara ka meunan-meunan. Nyan barô payah tamong ngon ie mata darah mi dan ayah. Aneuk teuka 7 buleuen ho taneuk ba keuneuk ya obrotus ya kiban tabeubeureutoh ka 7 buleuen. Nyan nyang payah taklik mi dan ayah. Pakon? Karena mungkin aneuk geutanyoe tabiarkan watée ijak hana tanpa izin ataupun tapi izin tidak ada tanggung jawabnya. Maka ureuëng syiek ulôn tuan nyang Allah peumulia, wajéb lé geutanyoe peurunoe aneuk. Han sanggob tapeurunoe keudroe jak jok bak gurée. Gurée nyang peurunoe tinggai tanyoe tanggong biaya, yaitu keu péng buleuen dan péng listrik. Mudah-mudahan aneuk geutanyoe meunjadi aneuk nyang saleh. Mi ayah. Ahli nyan mi dan ayah, óh lheueh lahé baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, geukheun oleh Aminah bak Suwaibah, "Suwaibah, na lôn Abu, na lôn Umi, na lôn Bunda." Jak peugah siat, yaitu bak abu lôn nyang bahwa lôn ka lheueh melahirkan. Maksud Aminah bak Abdul Muttalib ideh bak Ka'bah. Rupanya Suwaibah jak peugah bak abu droe geuh Abu Lahab. Geubeudôh mi dan ayah Suwaibah jak peugah lam suboh nyan mi dan ayah. Beungoh Senin nyang jak peugah bak abu droe geuh lé peugah, yaitu Abu Lahab. Man Abu Lahab tapeugoe poh 6 beungoh mi. Abu Lahab hantom peureunah gobnyan geubeudôh poh 6 beungoh. Jak tok-tok pintoe geujak hei lé Suwaibah, "Abu, Abu, Abu." Abu Lahab hantom peureunah geubeudôh poh 6 beungoh. Biasa gobnyan poh 11 uroe geubeudôh. Makajih na abu-abu geutanyoe meuseujih abu-abu aneuk miet tanyoe nyang beudôh poh 11 nyan bèk lé neupeugoe. Dikira aju beujéh Abu Lahab awai nyan. Suboh hana mupat gobnyan, Maghrib hana meuho. Padahai hai mi hai, Maghrib ba seumayang berjamaah, Suboh ba seumayang berjamaah. Yang pertama untuk wujudnya persatuan dan kesatuan nampak pada jamaah mi dan ayah. Geutanyoe bèk cre-bre udép lam desa, udép lam gampông, udép lam donya. Bèk gara-gara geutanyoe hana seunang keu geuchik nyan hana tajak u meulasah. Bèk gara-gara geutanyoe hana seunang keu geuchik nyan hana tajak u masjid. Peue urusan masjid deungon geuchik? Peue urusan meulasah ngon geuchik? Keu hana seunang ngon geuchik nyan, nyang meulasah teutap tajak. Kemudian wujudlah persatuan. Uroe nyoe mi dan ayah ka geuchik geutanyoe nyang pilihan geutanyoe. Alhamdulillah, mari kita ikuti yaitu pimpinan-pimpinan tanyoe. Meunan cit Pak Mukim, siapa yang terpilih itulah orang tua kita. Ureueng nomor satu yaitu yang memimpin kita. Bèk geutanyoe ngon gara-gara hana trok lagèe heuet geutanyoe, maka berfilah-filahlah geutanyoe dalam gampông. Padahai mi dan ayah, uroe nyoe tapeugöt persatuan dan kesatuan untuk ukhuwah geutanyoe dalam Islam, singoh akan jeuet tajaweueb keutika geutanyong, "Wa ma," yaitu ikhwanuka, "wa man ikhwanuka?" teuh syedara gata, jeuet tajaweueb deungon lidah nyang faséh dan iktikeuet nyang sahih, yaitu wal mu'minuna wal muslimuna ikhwani. Banmandum ureuëng Islam dan ureuëng mukmin adalah syedara lôn. Pakon jeuet tajaweueb, roh masa lam donya tanyoe sabe-sabe mengikat ukhuwah Islamiyah, sambung silaturahmi, persatuan dan kesatuan. Alhamdulillah, mandum tanyoe singoh, yaitu tempatnya di dalam surga Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. Mi, ayah, ahlian barô beudôh Suwaibah mi dan ayah. Ateueh geujak peugoe Abu Lahab. Geutanyong lé Abu Lahab, "Peue na Suwaibah, aneuëk keumuen droen ka lahé, yaitu pada Aminah, inong peue agam?" "Agam, Abu." Seunang Abu Lahab kareuna lahé aneuëk keumuen geuh agam. Sehingga geupeugoe ureuëng sampéng beudôh, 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 beudôh. Geudeungoe lé ureuëng sampéng rumoh Abu Lahab, Abu Lahab seumeugô prah pruh ju u luwa. Na nyang tai jakrong lé kiban hi hom. Geutanyong, "Peue na, Abu?" "Aneuëk keumuen lôn ka lahé bak Aminah, agam man saboh." "Soe peugah, Abu?" "Nyoe pat lamiet lôn Suwaibah." Maka lôn seunang that uroe nyoe aneuëk keumuen lôn nyang lahé adalah agam, sabab bak watée nyan han jeuet lahé nyang inong mi. Kaum jahiliyah ipoh udeb-udeb nyang inong, keumudian ikoh takue mi, igidong-gidong aneuëk nyang lahé inong. Tapi mi dan ayah, kareuna lahé agam bak Aminah, maka seunanglah até Abu Lahab. Óh lheueh geupeugoe ureuëng sampéng mandum, geukheun lé Abu Lahab, "Wahai syedara lôn mandum, nyang lahé uroe nyoe aneuëk keumuen lôn agam nyoe pat Suwaibah nyang peugah. Sungguh bahagia Suwaibah uroe nyoe, gata jeuet keu saksi mandum, lôn peumeurdeka lamiet lôn Suwaibah." Mi, dek nan seunang até Abu Lahab. Watée lahé Nabi geutanyoe Muhammad, neupeumeurdeka lamiet. Padum yum lamiet bahasa geutanyoe uroe nyoe 20 juta. Geukorbankan lamiet 20 juta, seunang até lahé Muhammad. Maka lam seujarah tarikh geupeugah, Abu Lahab setiap 12 Rabiul Awal neupeupré adeueb kubu lé Allah. Pakon? Karena seunang até lahirnya Baginda Rasulullah. Apalagi geutanyoe umat mi dan ayah. Dari baroe mi tajak cét ôn, dari baroe tamita eungkôt, tapeusieng eungkôt, sebagaimana Walid nyang sampaikan bunoe. Ie ruôh nyang tijôh keutika droen beukeureuja untuk lahé Nabi. Jaroe diramah u mi dan ayah. Jaroe dilaweue alat, jaroe dibungkôh bu. Jaroe nyan tukang tijik untuk jak ba bu keunoe u masjid, keunoe u meunasah, untuk bagi kepada fakir dan aneuk-aneuk yatim. Nyoe jaroe nyoe menjadi saksi singoh di hadapan Allah. Ruôh nyang iteubiet geugantoe deungon amalan nyang luar biasa. Kemudian teunaga nyang tapeuteubiet geugantoe lé Allah deungon nikmat-nikmat lam syurga kelak. Maka ureuëng syiek ulôn tuan nyang lôn muliakan, ahli nyan beudôh Suwaibah barô geujak peugah, yaitu bak Abdul Muttalib bak Ka'bah. Geujak peugah lé Suwaibah, "Wahai kakek Abdul Muttalib, aneuk cucoe droen ka lahé bak Bunda Aminah." Seunang até Abdul Muttalib luar biasa mi. Geubeudôh geubeurangkat geuwoe mi dan ayah geujak bak rumoh Bunda Aminah. Neukalon dari jiôh rumoh Aminah sang-sang ka na listrik lam rumoh. Padahai bak watée nyan teulom na listrik di nanggroe Makkah nyan. Tapi bercahayalah rumoh Aminah. Langsong watée neupeutoe neuthot-thot pintoe. Neuhôi Bunda Aminah, Aminah, Aminah. Geukheun lé Aminah lam rumoh, "Soe i luwa?" "Lôn ayah gata ka trok woe Abdul Muttalib." Buka neuk pintoe. Geubuka pintoe lé Bunda Aminah. Kemudian neutamonglah Abdul Muttalib. Neukheun lé Abdul Muttalib, "Wahai Aminah, lôn deungoe informasi nyang bahwa cucoe lôn ka lahé bak gata. Beutôi?" "Beutôi, Ayah." "Pat teuma cucoe lôn?" "Jih pat, Ayah, ka lôn balot deungon ija tumpée sutra ijo bak teungoh rumoh." Neujak laju mi Abdul Muttalib neukalon cucoe geuh cukôp lagak. Boh idong mancong, ureuëng putéh kunéng mi, ôk mi patah manyang. Neukalon lé Abdul Muttalib hana nyang leubeh lagak ubé nyang ka lahé keunoe u donya. Maka lam kitab Berjanji geupeugah, "Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri." Muhammad, engkau bagaikan matahari, Muhammad, engkau bagaikan bulan. Muhammad, engkau bagaikan cahaya atas cahaya. Dub lagak Nabi geutanyoe. Na ureuëng tanyong, "Teungku, Teungku, soe lagak Nabi Yusuf deungon Nabi Muhammad?" Lôn jaweueb, lagak Nabi Muhammad. Pakon? Lagak neupeugét lé Allah, yaitu 100. 100 nyan geubagi dua. 50 geujok keupada Nabi geutanyoe Muhammad, sidroe geuh. 50 treuk geubagi dua lom, 25 geujok keupada Nabi Yusuf. Keumudian 25 treuk biôk sapo tanyoe. Droen biôk, lôn biôk, manok biôk, iték biôk, uleue biôk, lumpue biôk, leumo biôk, biôk sapo dari 25 geutanyoe. Nabi Yusuf 25 sidroe geuh, Nabi Muhammad 50 sidroe geuh, maka leubeh lagak Nabi Muhammad. Geupeugah Nabi Yusuf lagée ibarat buleuen 14, bulan purnama. Nabi Muhammad geupeugah ibarat buleuen 15, peunoh cahya ék beutrang donya. Kon lagée Muhammadun nyang dakwah malam nyoe, ibarat bulan 30. Lheueh seupôt ti lom. Tapi itam lôn itam gét, gét itam. Itam lagak, lagée boh salak mi, i luwa itam asoe dalam lagak. Jangankan talo, siri han kutem malam nyoe. Tapi lagak Nabi Muhammad hana bandeng mi dan ayah. Neucok lé Abdul Muttalib neutingkue, neukheun oleh Abdul Muttalib bak Aminah, "Aminah, na taboh nan keu aneuëk?" "Hana lom, Ayah." "Na taboh nan keu cucoe lôn?" "Hana lom, Ayah." "Man lôn boh nan jeuet?" "Jeuet, Ayah." Rupanya nam awai ilham oleh Allah lam lubuk até Abdul Muttalib. Awai geuilham oleh Allah lam lubuk até Abdul Muttalib geuyue boh nan cucoe geuh Muhammad. Muhammad alam mangkul daripada isim maf'ul daripada madda hammada wa zaka Muhammadun. Arti Muhammadun yang dipuji-pujikan orang. Rupanya Muhammadun yang dipujoe-pujoe lé gob. Sampai ngon malam nyoe, mantong pujoe lé gob, Muhammadun. Muhammadun. Tapi kon Muhammadun nyoe Muhammadun Nabi. Mi, neupeugah lam kitab I'anatut Talibin, sunat geuyue boh nan aneuëk Muhammad. Keu masalah ujong seuseurah mi. Oh, kadang-kadang droen neuboh Ramli, meutamah biôk Muhammad Ramli. Oh, kadang-kadang neuboh Razali, Muhammad Razali. Oh, meunyoe lahé lam buleuen Molot, neuboh lagée nan buleuen Molot, yaitu Maulidi, neuboh biôk Muhammad Mauli. Kareuna geupeugah lam kitab I'anah, hai mi, hai mi deungoe. Geupeugah lam kitab I'anah, singoh awai geuhôi lé Allah nyang namanya Muhammad. Kareuna pakon? Lam blang padang mahsya singoh mata uroe sijeungkai ateueh ulée. Manusia teuduek-duek meusaf-saf. Keumudian beubagah-bagah aju teuheundaknya beubagah-bagah geuhôi lé Allah. Rupanya nan nyang paleng awai geuhôi lé Allah namanya Muhammad. Ban neuhôi lé Allah lam padang mahsya, "Muhammad!" Geubeudôh Nabi Muhammad neubeurangkat mi. Kareuna Nabi Muhammad nyang geuhôi phon Muhammad, maka beurangkatlah Muhammad. Nyang nama-nama saban ngon nan Nabi beurangkat cit aju, teumasok lôn-lôn ju, kareuna lôn Muhammad cit jak aju ilôn. Dan preh lé dan geuhôi. Aneuk barô geuhôi, yaitu nama ayah Nabi Abdullah. Ubena Abdullah beurangkat mandum, padahai geuhôi adak ayah Nabi nyang saban nan beurangkat mandum. Aneuk barô geuhôi sahabat Abu Bakar. Ubena Abu Bakar beudôh mandum beurangkat. Teumasok Abu Bakar bingkée beudôh siat aju, sabab geuhnyan geuhôi cit, padahai Abu Bakar. Ka keuh Abu Bakar ngon geuhnyan na bingkée, ka keuh Abu Bakar bingkée beurangkat aju. Aneuk barô habéh geuhôi sahabat Nabi, geuhôi yaitu peurumoh-peurumoh Nabi. Wafeuet Nabi, tinggai istri na sikureueng, geupeumulia oleh Nabi ban sikureueng. Nyang phon Aisyah, dua Habsah geura sinan, keu lhée Saudah, peuet Safiah geukheun meunan. Limong Maimunah, nam Ramlah meunan geubileueng, Keutujoh Hindun, lapan Zainabun, Juwairiyah keu sikureueng. Geuhôi peurumoh-peurumoh Nabi Zainabun, beudôh Zainabun beurangkat, teumasok Zainabun leumpang payong beudôh beurangkat cit. Geuhôi Khadijah, Khadijah peurumoh Nabi, ubena Khadijah, nek jah, cék jah beudôh mandum. Geuhôi lom Aisyah, Aisyah peurumoh Nabi, ubena nek-nek jah beudôh mandum. Keumudian nyang tan nan meutinggai tri inan. Itanyong lé malaikat, "Hai gata peuduek, peuduek lom, ka abéh geuhôi mandum." "Kamoe hana geuhôi." "Soe nan?" "Endang Ratna Jupitasari." Kheun lé malaikat, "Dua goe tamah bu, habéh nan kah." "Soe boh?" "Ayah." "Soe ayah?" "Abdullah." "Hôi keumbali ayah." Padahai Abdullah ka lam syeuruga, bunoe teugeuhôi Abdullah ayah Nabi, ka geujak ayah-ayah tanyoe. Kareuna aneuk Endang Ratna Jupitasari geuboh, geuhôi keumbali. Geupeusaksikan. Geutanyong soe boh nan lom, "Mak." "Soe nan mak?" "Khadijah." "Ho Khadijah?" "Ka geuhôi bunoe, geuhôi Khadijah peurumoh Nabi, ka geujak mak-mak lom." "Oh, hôi keumbali." Peutanggung jaweueb teuhadab nama nyang ka lheueh geuboh. Bék neukira kiban tanyoe mi, kon ka lheueh ju taboh nan. Geupeugah nan adalah meurupakan doa. Neutem boh nan aneuk nyang gét-gét imi. Ka meuninggai ni ha. Hai. Neutem boh nan aneuk nyang gét-gét. Nyak bagah geuhôi singoh. Iya inong neuboh nan, yaitu meunyoe lahé lam buleuen Maulud, Maulidar. Teungku, Maulidar ka meusipreuk kainoe geuleumpang payong. Hai mi neubalek biôh. Maulidia. Lahé lam buleuen Maulud, taboh nan Maulidia. Meunyoe jih ubit lahé mantong di Mauli. Jeuet kakak, kakak Mauli. Jeuet keu ibu, ibu Mauli. Jeuet keu mamak, mamak Mauli. Jeuet keu nenek, nenek Mauli. Hôi taglueng göt. Teuma kadang-kadang taboh nan tanyoe nyang tan-tan lam kamuih. Na ureuëng boh nan ka geuboh ju son nan siak, ya inong Fa'ratun geuboh. Hana geuteupeue arti, peue arti Fa'ratun, watée taeu lam kamuih ka ék tikoh. Meunyoe seumpat ka ihôi dek Fa'ratun, dek ék tikoh. Kakak Fa'ratun, kakak ék tikoh. Jeuet keu nek, nek Fa'ratun, nenek ék tikoh. Padahai geuyue boh nan nyang gét-gét, nyang agam taboh nan. Meunyoe lahé lam buleuen Maulud Muhammad Maulidi, ataupun Wahyudi, ataupun lagée nan lôn Muhammadun, lahé agam Muhammadan, lahé lom Muhammadin, lahé lom Muhammaduna. Aneuk Abu Ipat di nyan Muhammad mandum geuboh nan silagak-lagak nan, singoh mandum tamong syeuruga awai, kareuna watée geuhôi nan Muhammad, roh aneuk geuh nyan mandum beurangkat mi lam syeuruga. Meunyoe taboh nan tanyoe ka lheueh laju, ladôm geuboh ju nan soe nan, bumoe Inggréh bacut geuboh nan. Peue teuma geuboh, yaitu Mosplai geuboh. Teutap peuriksa ka ubat anti jamok. Peuteuh keu puta-puta jih lam gampông gadôh u-u gob lagée ubat nyamok puta-puta. Mi taboh nan nyang gét. Nyang inong taboh nan Qatrun Nida, setitik air embun yang turun di waktu pagi, ataupun Laini Mastura. Laini Mastura, yaitu yang tersembunyi. Laini itu lembut, Mastura lembut yang tersembunyi. Kan jeuet taboh nyan, Dek Laini tahôi, jeuet keu ibu, ibu Laini, jeuet keu mamak, mamak Laini. Kan gét nyan nan. Bék neuboh ju barang gaho. Ingat, Abdul Muthalib geuboh nan cucoe geuh cukup hak layak, yaitu Muhammad. Akhirnya neuteungku lé Abdul Muthalib mi neuba keudeh bak Ka'bah. Watée trok bak Ka'bah mi neupeulingka Ka'bah. Sira ngon geukheun, "Shalla alaikallahu ya aznani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani." Masa ban lahé Nabi Muhammad, Muhammad neujak peutawaf Ka'bah mulia. Abdul Muttalib peuléng ka Ka'bah, sira neupeugah, "Shalla alaika." Tujoh goe neuputa mi, tujoh goe neuba man tujoh goe neukheun, yaitu, "Shalla alaikallahu ya Aznani." Neupeutawaf Ka'bah tujoh goe mi dan ayah, mengisyarahkan kepada geutanyoe umat, mi, watée lahé teuco neuh, neucok neupeuéh lam ayôn, neukheun doa, doa éh. Teutrok lam ayôn takheun bak aneuk, kheun neuk beuh, "Bismikallahumma ahya wa amut." Ahli geuyue meuseulaweuet, "La ilaha illallah." Nabiullah ka neuwafeuet, leupah Nabi neuwoe bak Tuhan, tinggal Al-Qur'an deungon sunnah Nabi. La ilaha illallah. Ka udeb ngon cahya Allah, ka udeb ngon cahya Nabi, ka maté ngon janji Allah. Geupeurunoe bak aneuk ileumé-ileumé nyang kira-kira ileumé nyan akan teurafai bak jih. Malaikat 10 wajéb taturi, phon Jibrail nyang peutreun sabda, dua Mikail nyang peutreun ujeuen, lhée Israfil yub sangkakala, peuet Izrail nyang tueng nyawöng, han peutanyong wahé nyata, Mungkar Nangkir seulam jeurat, Rakib Atid dua surat seukata, 9 Malik 10 Ridwan, kawai syurga, makan minum teungeut dum tan, cit lam jaga. Lôn pike meunyoe meunan tapeurunoe keu aneuk lam ayôn mi, kon meuhat aneuk mi, yah, yah, icot bak idong langét teungeut. Tapi tanyoe kon meunan mi, tacok aneuk peuéh lam ayôn kheun bak aneuk bubuk, neuk bubuk, bubuk. Ideungoe lé kaméng landok i luwa, na ngon di dalam saboh treuk bubuk, bubuk. Bubuk nyan kon nama, kon kata-kata geutanyoe mi meutuwah. Lawét nyoe teuta-eu teupeuéh aneuk lam ayôn bubuk, neuk bubuk, bubuk. Ah, nyan tapeurunoe treuk bak aneuk nyang kira-kira han jeuet keu ileumé keu aneuk. Ngon bahasa Indonesia aju takheun bak aneuk, "Janganlah anak jikau menangis, ayahmu jauh ya anak, di rantau orang ya sayang." Hana ayah ka leupah Malaya. "Ayahmu jauh ya anak, di rantau orang ya sayang. Dodoi si dodoi ya dek oi." Aneuk ka cot aki u langét teuh mantong. Hanjan umu 10 thon ka peubloe dodoi keu gob. Hana dodoi gob, dodoi jih peubloe. Salah didikan. Ladôm masa Aceh ju peuéh aneuk lam ayôn takheun bak aneuk lagu-lagu si Batak, lagak-lagak si batu, tanoh cu tincak-tincak, tanoh cak tincu-tincu, lôb-lôb manok, ilikot tinggai saboh, boh, boh, boh manok, preuk teukeujot aneuk teutrok bak boh. Hanjai mu 50 thon, mu 15 thon, gét peubloe boh jih. Hana boh jih, boh gét peubloe boh, boh manok, boh manok. Nyang ladôm mi nama leupah u Jawa meudua uroe, ka ngon lagu Jawa. Cok aneuk peuéh lam ayôn kheun bak aneuk bubuk, neuk bubuk, bubuk. Pundak pundi mak ayu. Ayo pundak pundi, degere dede belonjo arak wedi. Nung nang ning nung num mas arsu kursi dulu mriki mak yu ditinggal wedi. Aneuk meunoe lam ayôn kira ka tsunami lom jih. Salah didi. Ingat Abdul Muttalib watée geuba teuco geuba Ka'bah. Sambilan geukheun deungon, "Shalla alaikallahu ya Aznani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahma." Rahmani. Ahli neucok lé Abdul Muttalib, neuseurah keumbali keupada Aminah. Aminah neukheun bak Abdul Muttalib, "Ayah, ho leumba teuma aneuëk lôn?" "Oh, bék susah gata Aminah. Siat treuk akan trok, yaitu ureuëng Bani Sa'ad, jak mita aneuëk miet, jak mita bayi keunoe kota Makkah untuk yue meususu, untuk geupeususu oleh ureuëng Bani Sa'ad." Rupanya meunan ayah, seubahagian ureuëng Bani Sa'ad ka abéh woe mandum, karena sudah ada, yaitu aneuëk-aneuëk bayi nyang na di kota Makkah. Tinggai treuk meunan ayah sidroe treuk nyang talom trok, yaitu Halimatun Sa'diyah. Poh 12 uroe barô trok Halimatun Sa'diyah keunan u kota Makkah meunan ayah. Pakon teulat trok Halimatun Sa'diyah? Karena nyang geupakée unta capik, unta pincang meunan ayah. Kemudian Halimatun Sa'diyah ureuëng nyang paleng gasien, yaitu di Bani Sa'ad. Kemudian watée trok keunan u Makkah meunan ayah, ringkas lôn peugah, neumeureumpok deungon Abdul Muttalib. Neukheun lé Abdul Muttalib, "Halimah, Halimah, ka na barang uroe nyoe?" "Hana lom, wahai Abdul Muttalib." Na barang, yaitu aneuëk, aneuëk susuan nyang na di kota Makkah. Teuma geukheun lé Abdul Muttalib, "Halimah, tatueng teuma teuco lôn saboh. Teuco lôn hana ayah, teuco lôn ureuëng miskin." Oh, geukheun lé Amin, peukheun oleh Halimatun Sa'diyah. "Oh Halimah," geukheun lé Halimah bak Abdul Muttalib, "lôn tueng daripada lôn hana barang uroe nyoe, hana aneuëk susu bah lôn tueng." Kemudian neucoklah lé Abdul Muttalib, neupeugah bak Aminah, "Aminah, serahkan, yaitu anakmu kepada Halimatun Sa'diyah untuk menyusu, yaitu keudeh u gunong, kemudian ideh udara segar, kemudian alami ideh teumpat, yaitu u Bani Sa'ad." Neucoklah oleh Halimatun Sa'diyah. Watée neukalon meunan ayah, sidroe aneuëk nyang cukup lagak. Bée harum meunan ayah, bée kasturi, yaitu bée nyang na di dalam syurga. Neukalon oleh Halimatun Sa'diyah cukup lagak, hantom pernah geuteumé aneuëk nyang lagée nyan lagak. Lalu meunan ayah neupeudueklah ateueh unta. Unta nyang capik bunoe rupanya sudah sembuh daripada capik. Kemudian unta nyang paleng kurus rupanya ka tumbon keumbali. Begitulah keubeureukadan, yaitu geutanggong oleh Halimatun Sa'diyah tuboh daripada yang mulia Rasul Allah, Nabi nyang akhir zaman. Kemudian neupeuduek ju ateueh unta, neubeurangkat neupuwoe meunan ayah keudeh u Bani Sa'ad. Kemudian ada cerita dalam perjalanan, nyoe hana sempat ju lôn peugah meunan ayah masalah menyusunya. Kemudian trok keudeh u Bani Sa'ad meunan ayah, 4 thon dalam asuhan Halimatun Sa'diyah. Allah neukheun bak Jibril bak saboh uroe, "Jibril, treun siat u donya, beulahkan dada kekasihku, yaitu Muhammad. Karena Muhammad lôn keuneuk ba kutika Isra dan Mi'raj." Rupanya meunan ayah treunlah Jibril, neupeurupa droe sidroe ureuëng beujubah putéh. Muhammad teungoh neupeurét-peurét kaméng, neugeumbala deungon aneuëk Halimatun Sa'diyah, yaitu si Namrah. Kemudian teungoh neupeurét-peurét kaméng deungon si Namrah, neutreun Jibril neupeurupa sidroe ureuëng beujubah putéh. Kemudian neucoklah Muhammad meunan ayah, neupeusé deungon si Namrah, rupanya neujak operasi dadanya. Geukalon lé si Namrah hana lé, yaitu Muhammad i sampéng, geuplueng ju, yaitu si Namrah jak peugah bak Halimatun Sa'diyah, bak mak, "Mak, dek mat, mak, dek mat, dek mat, dek mat." Peue geukheun? "Dek mat na soe culik, soe culik." "Hana lé kutusoe lôn mak, ureuëng beujubah putéh mak. Neucok iniréng lôn neupaplueng aju mak." Kemudian Halimatun Sa'diyah sayang karena cinta, kemudian ya geuh kepada Muhammad karena aneuëk gob, takot geubloe han ék, geubayeue ék eunteuk. Kemudian jak seutôt lah lé Halimatun Sa'diyah. Rupanya meuteumé iyup bak keuruma meunan ayah ka teuduek. Muhammad dalam keuadaan leusu, Muhammad dalam keuadaan leumoh, neujak ju Halimatun Sa'diyah meugiak mat bak badan Muhammad. "Muhammad, pakon aneuëk gata? Soe aneuëk nyang ba gata keunoe aneuëk? Pakon aneuëk gata leumoh?" Ya geuh Halimatun Sa'diyah, geukheun lé Muhammad, "Mak, lôn na soe ba mak keunoe, soe ba aneuëk, ureuëng beujubah putéh mak, tapi bak meusie-sie mak bak dada lôn, pakon aneuëk, iplah dada gata aneuëk." "Hom mak, lôn hana lôn teupeue lé mak." "Oh nyoe meunan aneuëk, ya oh aneuëk, lôn ya kata keu gata aneuëk, karena gata aneuëk gob aneuëk, takot kubloe han ék, kubayeue ék eunteuk aneuëk, jak nah ni, jak woe, jak woe aneuëk, jak woe." Geucok geupuwoe lah lé Halimatun Sa'diyah keudeh u rumoh. Kemudian Halimatun Sa'diyah geumupakat, yaitu deungon lakoe geuh Abu Sinamrah, untuk puwoe Muhammad keudeh u kota Makkah keumbali, kareuna laén keujadian aneh-aneh. Iya geuh takot eunteuk geubloe han ék geubayeue ék, langsong geucok Muhammad neupuwoe keudeh u kota Makkah. Watée trok u kota Makkah, mi dan ayah, neupeugah ceurita nyan bak Halimat, yaitu bak Aminah. Aminah teuseunyum, mi dan ayah. Sang-sang lam até Aminah na, yaitu teuseurih aneuëk meunjadi umat, meunjadi nabi nyang akhé zaman, meunjadi pangulée sigala rasul. Keumudian mi dan ayah, ureuëng syiek ulôn tuan nyang lôn muliakan, beudôh Halimatun Sa'diyah deungon lakoe geuh Abu Sinamrah woe lom keudeh u Bani Sa'ad. Meunjeulang, mi dan ayah, umu Muhammad 6 thon bak uroe nyan, mi dan ayah. Lalu bak saboh uroe nyang sangat menyedihkan, Muhammad teungoh neumaén-maén iyup bak keuruma deungon aneuk laén umu 6 thon reuta aneuëk geutanyoe, mi. Lalu bak saboh seupôt, beudôh seukeulompok ayah-ayah woe daripada pasar kota Makkah. Ayah-ayah ngon gobnyan uroe nyan geulewatlah, yaitu Muhammad serta deungon kawan-kawan teungoh maén-maén iyup bak keuruma. Lalu aneuk laén ikalon ayah ka trok woe dalam pasar kota Makkah, ka trok woe keudè basa geutanyoe. Plueng mandum aneuk laén bak ayah. Jak tanyong bak ayah, "Ayah, na neupuwoe gandom ayah, na neupuwoe roti ayah, na neupuwoe keuruma ayah?" Mandum tanyong bak ayah. Jak tijik ata ayah tijik, jak com ayah, jak ék-ék ateueh ayah. Muhammad teudong sidroe iyup bak keuruma hana geuteupat tanyong. Muhammad teudong sidroe iyup bak keuruma hana geukalon, hana nyang hi ayah. Keumudian aneuk laén dicom ayah. Muhammad sang-sang na ayah iniring, sang-sang keuneuk com cit tapi hana. Aneuk laén diwa-wa ayah, sang-sang Muhammad na ayah iniring geuwa cit icong bak keuruma meusinteue jaroe. Lalu sang-sang teuseurih bak até geutanyong, "Ho ayah lôn? Gob mandum na ayah, lôn hana ayah. Gob icom ayah, diwa ayah, diék-ék ateueh ayah. Gob idam mandum itijik ata ayah tijik. Keumana ayahku pergi? Ho ayah lôn?" Neumoe Muhammad iyup bak keuruma. Geukalon aneuk laén mandum na ayah. Mandum icom ayah, diwa ayah, ditijik ata ayah tijik. Muhammad cuma neutukui ie mata rôh. Ie mata tijoh bulut bajée mandum. Keumudian han ék lé geutheun keuseudihan iyup bak keuruma nyan. Neuwoe Muhammad. Neujak tanyong bak mak, "Keumana ayahku pergi?" Rupanya mi dan ayah, ureuëng syiek lôn tuan, kutika Muhammad trok u rumoh, Aminah teungoh neuduek-duek bak rayong ubong rumoh. Troklah woe, keumudian neutanyong oleh Muhammad, "Mak, mak." "Peue aneuëk?" "Pakon aneuëk tapuwoe ie mata keu mak seupôt nyoe aneuëk? Pakon aneuëk gata teubang teubeb aneuëk? Pakon aneuëk gata bulut bajée aneuëk?" Neutanyong oleh Bunda Aminah. "Soe aneuëk nyang poh gata aneuëk? Soe aneuëk nyang deuet gata aneuëk?" Neumoe Aminah neukalon aneuëk meusôk-meusôk, neukalon aneuëk kabeh bulut bajée mandum deungon ie mata. Muhammad neujaweueb, "Mak, mak, lôn hana soe poh, mak. Lôn hana soe deuet, mak. Tapi, mak, ceurita seupôt nyoe, mak, lôn sangat seudeh, mak. Lôn sangat putôh, mak. Lôn sangat teupéh peurasaan lôn, mak." "Pakon aneuëk, pakon aneuëk? Ceurita aneuëk siat bak mak." "Mak, 6 thon ka umu lôn, lôn udeb sajan droeneuh, mak. Hantom peureunah lôn kalon ayah, mak. Peu kheueh mak lôn hana ayah? Peu kheueh mak lôn hana ayah, mak? Gob mandum mak na ayah, pakon lôn mak hana ayah?" Isinan kheueh mi dan ayah, geumeuntarlah yaitu tuboh Aminah. Sampoe neukheun bak aneuëk, seurang geugeusuek bak ulée aneuëk meutuwah. "Soe aneuëk nyang peurunoe gata aneuëk, tatanyong peu kheueh gata hana ayah? Soe aneuëk nyang peurunoe gata aneuëk?" Geujaweueb lom lé Muhammad, "Mak, Lôn hana sapeurunoe, Mak. Tapi kan, Mak, 6 thon ka lôn udeb sajan droeneuh, Mak. Hantom peureunah lôn kalon Mak, Ayah. Peu kheueh Mak lôn hana, Ayah?" "Aneuk," sempat hana teu'oh jaweueb lé oleh Bunda Aminah, neukheun bak aneuk, "Aneuk meutuwah, ayah gata di Madinah, aneuk. Neupreh gata, aneuk, seulama 6 thon, aneuk." Muhammad neutanyong lom, "Mak, pakon teuma ayah hana sampéng lôn, Mak? Pakon, Mak, ayah lôn di Madinah, Mak?" "Aneuk, ayah gata, aneuk, hana sempat lôn ceurita, aneuk. Rupanya Aminah, yaitu terlanjur lidah neukheun, 'Aneuk, hana sempat, aneuk, ayah gata lôn ceurita.'" Geudrop laju oleh Muhammad, "Mak, ayah lôn meuceurita, Mak?" "Meuceurita, aneuk." Neumue mandua geupeugah, "Ayah lôn meuceurita?" "Meuceurita, aneuk." Rupanya Aminah hana sempat jeuet neupeugah nyang bahwa 2 buleuen dalam kandungan neukeubah oleh Abdullah. Mi meutuwah, Aminah bak watée nyan, mi meutuwah, bak seupôt neulakée idin oleh Abdullah. Aminah meungandong 2 buleuen keupada Muhammad. Abdullah rasa-rasa neukalon ateueh wajah Aminah beuseri-seri. Abdullah neukalon ateueh wajah Aminah meumak-mak ie muka. Sempat neutanyong oleh Abdullah, "Aminah, lôn yakin keupada gata, Aminah, gata ka meungandong." "Beutôi, Abdullah. Tapi Aminah, jika gata ka beutôi meungandong, lôn talom siap meunjadi sang seurang ayah. Tapi idin lé gata, Aminah, lôn jak mita rezeki keudeh u nanggroe Syam." Aminah neujaweueb, "Muhammad, Abdullah, kalau memang droeneuh jak mita rezeki, lôn izinkan. Tapi neungieng siat ateueh kandong lôn. Mungken kadang aneuk lôn hana sempat neukalon ayah nyang teucinta. Tapi meunyoe droeneuh jak mita rezeki, lôn izinkan, wahai Abdullah." Neumue Aminah. Abdullah meunan cit neungieng meureb-reb ie mata Aminah. Tapi sempat neulakée idin, neuteubiet seupôt nyan i rumoh, neulambaikan tangan ateueh wajah Aminah. Aminah neulambaikan tangan ateueh wajah Abdullah. Teuseureh Bunda Aminah, mungken aneuk lôn kadang hana sempat neukalon ayah singoh kutika lahé. Rupanya mi dan ayah, sibuleuen Abdullah neubeurangkat u nanggroe Syam. Lalu watée neuwoe di nanggroe Syam, neupiôh siat di kota Madinah. Lalu isinan jatoh sakét dalam keuadaan sakét brat. Seubahagian ureuëng woe dari Madinah neujak sampaikan siat bak Bunda Aminah di Makkah, nyang bahwa Abdullah dalam keuadaan sakét brat. Trok beurita nyan bak Aminah, Aminah meureb-reb ie mata. Hana sempat untuk jak jenguk, hana sempat untuk geujak kalon, yaitu Abdullah sakét di Madinah karena dalam keuadaan meungandong keupada anaknya, yaitu Muhammad. Lalu mi dan ayah, neupeutheun-peutheun oleh Aminah, "Pajan lôn jak, pajan lôn jak?" Hana sempat neujak mi dan ayah, trok beurita keudua, Abdullah ka wafeuet. Neusampaikan beurita keupada Aminah. Aminah bak watée nyan mi dan ayah, neubayangkan ateueh até nyang ka lheueh teuingat nyang bahwa mungken aneuk lôn hana sempat dikalon ayah nyang teucinta. Rupanya ka trok, yaitu teuseureh daripada até Bunda Aminah. Isinan kheueh watée neutanyong oleh Muhammad, "Peu kheueh mak lôn hana ayah?" Aminah deungon suara putôh-putôh neukheun, "Muhammad, aneuk, gata siboh até lôn aneuk, gata sijantong até lôn aneuk. Na aneuk ayah gata mantong aneuk di Madinah aneuk. Tapi ayah gata meununggu gata aneuk seulama 6 thon aneuk." Isinan mi dan ayah, Aminah deungon suara putôh-putôh, keumudian ie mata meubreb-breb teujoh. Neukalon ateueh aneuk, aneuk neukalon ateueh ibundanya. Neutanyong oleh Muhammad, "Mak, pajan man mak neuba lôn bak ayah?" Lôn hawa mak lôn keuneuk com ayah. Lôn hawa mak lôn tijik ata ayah tijik lagée aneuk miet laén ngon lôn itijik mak watée ayah neuwoe bak pasar. Watée mak ayah neuwoe yaitu di keudè itijik lé aneuk. Lôn pajan mak lôn tijik ata ayah. Geukira lé Muhammad mantong Abdullah di Madinah. Geukheun oleh Bunda Aminah, "Aneuk, watée na keuseumpatan lôn ba aneuk gata keudeh bak ayah. Ayah geutunggu aneuk, ayah geupreh gata aneuk." Geujaweueb lom lé Muhammad, "Mak, man ék geuturi mak lôn lé ayah?" "Geuturi aneuk." "Man ék geuteusoe nan?" "Geuteusoe aneuk." Kiban na geuteusoe aneuk boh até geuh. "Hana payah peugah nan man mak lôn watée bak ayah." "Hana peue aneuk. Mak lôn watée neuba keudeh lôn neuk com ayah lôn keuneuk wak." "Jeuet aneuk, jeuet aneuk." Tapi Aminah makin meutamah u, pakriban lôn ceurita, Abdullah wafeuet hana neukalon oleh ayah, oleh aneuk geuh, yaitu Muhammad kutika ayah wafeuet. Lalu midan ayah neuteubietlah Ummu Aiman. Ummu Aiman lamiet nyang neukeubah oleh Abdullah kutika Abdullah wafeuet dalam usia 18 tahun. Kemudian, mi ayah ureuëng syiek lôn tuan nyang lôn muliakan, neuteubiet Ummu Aiman neukheun bak Bunda Aminah, "Wahai Bunda Aminah, pakon droen hana ceuria uroe nyoe? Pakon meurét-rét ie mata droen, wahai Bunda Aminah?" Neujaweueb oleh Bunda Aminah, "Wahai Ummu Aiman, pakihan lôn iteubiet ie mata, pakihan meurét-rét ie mata, pakihan hana ceuria Muhammad. Hantom peureunah itanyong ayah, tapi uroe nyoe itanyong ayah, pakiban lôn ceurita bak Muhammad. Seudangkan aneuk lôn ka yatim, seudangkan aneuk lôn hana meuteumé kalon, yaitu ayah nyang teucinta." Neujaweueb oleh Ummu Aiman, "Wahai Bunda Aminah, bék lé neumo, bék lé seudeh. Bah singoh ju taba keudeh Muhammad keudeh u Madinah. Bah ikalon keudroe watée trok keudeh. Bék tapeugah ceurita lé tanyoe. Sabab meunyoe uroe nyoe tasom, singoh pasti akan jiteupeue. Singoh tasom, lusa raya pasti akan jiteupeue teuntang yaitu Abdullah wafeuet. Daripada iteupeue ipeugah lé gob, bah taba lé droe teuh keudeh yaitu u Madinah bak kuburan Abdullah. Oh gét nyoe meunan. Lôn bantu droen, wahai Bunda Aminah, lôn dampéng droen, lôn jak peungon droen untuk lôn ba tandok taba beusama Muhammad keudeh u Madinah. Oh gét meunan mi dan ayah." Keumudian ureuëng syiek lôn tuan, watée keu singoh uroe singoh beungoh, neukheun oleh Bunda Aminah bak Muhammad, "Muhammad, aneuk gata boh até lôn aneuk. Jak aneuk jak kalon ayah. Jak aneuk jak saweue ayah. Ayah gata aneuk neupreh gata aneuk di Madinah." Oh gét, neucok beukal mi dan ayah seumampu seuala kadar, yaitu dalam peurjalanan. Mi ayah, 12 uroe 12 malam lam peurjalan dari Makkah u Madinah. Coba bayangkan mi. Umu Nabi geutanyoe 6 thon, 12 uroe 12 malam peurjalanan. Lôn watée lôn jak umrah mi, lôn mo sabe. Lôn kalon gunong nyang na di Makkah hantom peureunah timoh kayée. Gunong di Madinah hantom peureunah timoh kayée. Lôn bayangkan Muhammad Rasulullah umu 6 thon neuba u Mina, neuba u kota Madinah. Coba bayangkan, hana teumpat meurului. Anoe kasui mi dan ayah. Padang tandus nyang lagée rupa. Bagaimana ceritanya umu 6 thon neuba dari Makkah u Madinah? Tapi mi dan ayah, Allah berkehendak kepada Nabi geutanyoe mi dan ayah neupeurului deungon awan. Hantom peureunah seuuem Nabi geutanyoe, ho nyang geujak keunan jak tôb lé awan. Maka dalam Lamyah Talim geupeugah, "Mubayang that kanibak Nabi lam beureuhi lam uroe khang." Nabi ho nyang geujak itôb lé awan mi dan ayah. Hana meurasa seuuem mi dan ayah 12 uroe 12 malam lam peurjalanan. Tapi Aminah mi dan ayah ho toe ngon Madinah ho meurét-rét laju ie mata. Pakriban lôn ceurita bak aneuk eunteuk, seudangkan neukalon oleh Muhammad, neukalon ateueh wajah ibundanya meurét-rét ie mata. Neutanyong oleh Muhammad, "Mak, pakon mak neumo? Ka hék neuh mak? Pakon mak droen leulah neuh mak?" Pakon mak iteubiet ie mata, mak?" Geutanyong geukheun oleh Bunda Aminah, "Aneuk meutuwah, hana hék lôn aneuk, hana aneuk lôn leulah, tapi aneuk lôn iteubiet ie mata aneuk. Mungken trok keudeh han trok lôn ceurita aneuk bak gata aneuk." Rupanya mi dan ayah ureuëng syiek ulôn tuan dan lôn muliakan, hana jiôh lé ngon kuburan Abdullah. Langsung neupeutoe, yaitu tuboh Muhammad deungon tuboh ibundanya. Jaroe ibunda neuh bak ulée aneuk, sira neupeugah, "Muhammad, Muhammad, Muhammad, gata aneuk, gata aneuk, gata aneuk, ka yatim aneuk uroe nyoe aneuk. 2 buleuen aneuk neukeubah lam kandongan lôn aneuk. Ayah gata aneuk wafeuet bak nanggroe nyoe aneuk. Bak neuwoe jak mita reuzeki dari nanggroe Syam aneuk. Neusinggah siat aneuk bak gampông nyoe aneuk. Rupanya kon reuzeki nyang neupuwoe keu gata aneuk. Beurita sakét aneuk ayah gata sibuleuen aneuk. Mak hana seumpat untuk hadir aneuk, hana seumpat lôn jak iroe aneuk. Hana seumpat lôn layani ayah gata aneuk, kadang-kadang meungandong keupada gata aneuk. Tapi aneuk, beurita keudua aneuk, ayah gata wafeuet aneuk. Gata ka yatim aneuk. Jipat aneuk kuburan ayah gata aneuk. Nyang na tinggai batée ulée dan batée gaki treuk aneuk. Gata ka yatim aneuk, uroe nyoe giliran gata yatim aneuk meutuwah. Watée nyan keuh mi dan ayah Muhammad neujak laju mi Muhammad neuduek bak ulée kuburan ayah. Neukheun bak ayah, "Ayah, lôn Muhammad, ayah. Lôn hana lôn teupeue ayah ceurita nyang bahwa droen ka wafeuet. Pakon cepat-cepat neutinggai lôn, ayah? Lôn han lôn woe lé u Makkah uroe nyoe, ayah. Lôn éh sajan droen, ayah. Lôn hawa keuneuk com droen, ayah. Lôn hawa keuneuk tijik ata droen tijik, ayah. Lôn hawa, ayah, lôn duek di sampéng droen, ayah. Beulagée ngon-ngon lôn beuna ayah iniréng." Aminah bak watée nyan mi dan ayah hana seumpat neupeugah. Hana jiteubiet narit keumbali. Teuiem Aminah, "Pakriban lôn jaweueb, aneuk?" Seumpat teuiem, yaitu Aminah bak watée nyan hana, yaitu bahasa nyang neupeuteubiet. Neuingat keu naseb Muhammad hana meurumpok kalon ayah nyang teucinta. Seumpat neukheun oleh Aminah, "Muhammad, kaseb aneuk, kaseb aneuk. Jak aneuk lôn puwoe gata keudeh u Makkah." Peue geujaweueb oleh Aminah, oleh Muhammad, "Mak, lôn hana woe, mak. Bah lôn éh sajan ayah aneuk, mantong kakek aneuk di Makkah aneuk, mantong syedara aneuk gata di Makkah aneuk, jak woe aneuk, jak woe aneuk." Keumudian neumat bak jaroe oleh Bunda Aminah, neupuwoe lah Muhammad. Mantong deuh kuburan mi dan ayah, mantong geukheun seulamat tinggai oleh Muhammad. "Ayah, seulamat tinggai, ayah. Seulamat tinggai, ayah. Ayah lôn hana saban ngon ayah gob mak, hana aneuk. Ayah lôn hana seumpat lôn teumeucom, ayah. Meu'ah ayah lôn tinggaikan droen, ayah." Neupuwoe mi dan ayah keudeh u Makkah. Antara Makkah dan Madinah na saboh pulo nyang geubri nan Abwa. Isinan mi dan ayah reubah lom, yaitu Bunda Aminah. Neutampong bak ulée oleh Ummu Aiman. Rupanya Aminah neuhembus nafah nyang teurakhir di nanggroe Abwa. Watée nyan mi dan ayah nyang paleng seudeh Muhammad. Neukheun oleh Ummu Aiman, "Muhammad, peutoe aneuk keunoe, deukati ibundamu, Muhammad. Ibundamu telah neuhembus nafah nyang teurakhir, Muhammad." Rupanya Bunda Aminah mi dan ayah neuhembus nafah nyang teurakhir di nanggroe Abwa. Muhammad neukheun, "Ibunda, mak, ayo ban lôn jak saweue kuburan ayah, mak. Ie mata uneuen talam toe, mak, ka lom rhot ie mata wie. Keumudian wafeuet lom droen, mak. Droen nyang lôn cinta, nyang lôn sayang, mak. Ho lôn jak lôn, mak, uroe nyoe lôn hana udeb saboh na lé, mak." Neumuo lom Nabi geutanyoe mi dan ayah. Ayo ban lôn jak saweue kuburan ayah Abdullah. Lagi-lagi mi dan ayah musibah panggilan Allah, ibunda yang tercinta. Begitulah nasib Nabi geutanyoe mi dan ayah. Sudah yatim piatu lagi. kemudian 2 buleuen neukeubah oleh ayah lam kandungan ibunda, kemudian wafat lagi ibunda umur 6 tahun. Begitulah medan ayah kesedihan Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Óh lheueh neuseuleusaikan seumiyueb mak di Abwa, neucok oleh Ummu Aiman neupuwoe keudeh u Makkah. Neuseurahkan Muhammad keupada Abdul Muttalib kakek. Neuceurita oleh Ummu Aiman bak kakek nyang bahwa Muhammad hana lé saboh na. Ban lôn puwoe mantong di Madinah, watée trok di Abwa lagi wafat ibundanya. Abdul Muttalib neumoe meurib-rib ié mata. Teuingat keu cucoe hana lé saboh na, aneuk meutuwah, meunyoe meunan aneuk bah gata tinggai sajan lôn aneuk. Nyoe sibagai ayah gata aneuk, kakek gata aneuk, ayah gata aneuk. Ayah gata wafeuet aneuk, ibunda gata wafeuet aneuk, gata yatim piatu uroe nyoe aneuk, bah tinggai gata sajan lôn aneuk. Maka Abdul Muttalib midan ayah neupeutimang cucoe geuh, cucoe dalam keuadaan yatim piatu. Kemudian midan ayah 2 thon dalam asuhan Abdul Muttalib. Wafat lagi Abdul Muttalib, neucok Muhammad neuseurahkan keupada Abu Talib sibagai apa. Rayeuk Muhammad dalam asuhan Abu Talib, kemudian menjadi pemuda yang tampan, pemuda yang gagah, pemuda yang membawa akhlakul karimah. Kemudian pada asuhan Abu Talib keuh, yaitu apa geuh, neuperjuangkan agama Islam. Tidak ada takut pada Rasulullah, hana takut midan ayah, meusaboh tapak hana geuseurot u likot, walaupun bermacam fitnah, walaupun bermacam yaitu cobaan, walaupun bermacam yaitu bahasa kepada Nabi kita Muhammad, bahkan bak bintéh Ka'bah ituléh, Muhammad wajib dibunuh, Muhammad harus dibunuh, Muhammad gila, Muhammad pulan, pulen ikheun. Tapi Nabi geutanyoe midan ayah hana reubah meusiôn bulée, bahkan nyang bekeng pendukung, kemudian nyang theun perjuangan Nabi geutanyoe, yaitu Abu Talib. Abu Talib pernah neukheun ikeue kalayak ramé, "Muhammad, teruskan perjuangan gata Muhammad. Siôn bulée gata duroh Muhammad, nyawöng lôn lôn taroh demi perjuangan gata." Itu ucapan daripada Abu Talib. "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Nabi geutanyoe bersikap, yaitu sikap berani dalam memperjuangkan agama yang benar. Kemudian midan ayah ureuëng si ulôn tuan nyang lôn muliakan, sayang seribu sayang, ketika Abu Talib neuhembus nafas yang terakhir di luar Islam, tak pernah mengucap dua kalimah syahadat. Malée keu aneuk keumuen untuk mengucapkan wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka Nabi watée, yaitu meninggal Abu Talib, merasa gundah ateueh nyang perjuang, ateueh nyang bi pangkai, ateueh nyang bekeng, ateueh nyang segalanya, yaitu perjuangan Rasulullah, yaitu Abu Talib. Maka watée nyan merasa gundah, Allah neubeuteun ayat, "Wahai Muhammad, gata han ék tabi peutunyok, yaitu kepada ureuëng nyang gata keundak. Walakin yahdi may yasha, kemudian lôn nyang bi peutunyok kepada ureuëng nyang lôn keundak." Watée nyan keuh baru lega kembali hati Nabi geutanyoe Muhammad, hana merasa gundah ateueh neubeuteun ayat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mi ayah ureuëng si ulôn tuan nyang lôn muliakan, maka Nabi tanyoe membawa akhlak yang mulia. Akhlak Nabi sayang kepada aneuk yatim. Bahkan Rasulullah pernah neurasai bagaimana kesedihan yatim, bagaimana rasa kesedihan aneuk beuntui. Maka Nabi membawa akhlak yang mulia. Neuba aneuk yatim neupuwoe u rumoh, neubi makanan, neubi jajan, neubeusôk deungon pakaian. Itu akhlak yang budi pekerti yang mulia. Kemudian midan ayah juga Nabi adalah ayah daripada segalanya, daripada aneuk yatim dan aneuk beuntui. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayah, yaitu aneuk yatim sinukum dunia. Maka Allah neukheun dalam Al-Quran, "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fazalikal ladzi yadu'ul yatim." Tahukah kamu orang yang menghancurkan agama? Itulah orang yang menghardikkan, mentelantarkan para aneuk yatim. Mi ayah, uroe nyoe sangat mengucapkan syukur alhamdulillah. Neuba bui pajoh lé aneuk yatim, neuba makanan seunang aneuk yatim. Nyoe adalah yang neuanjurkan oleh Rasulullah. Sayangilah anak yatim orang lain, singoh watée yatim aneuk geutanyoe disayang lé gob. Uroe nyoe tabi santunan keupada aneuk yatim gob, singoh watée yatim aneuk geutanyoe dibi santunan oleh ureuëng laén keupada aneuk geutanyoe. Uroe nyoe tacinta tasayang keupada aneuk yatim gob, singoh watée yatim aneuk geutanyoe hana lé geutanyoe, mi juga ureuëng laén isayang keupada aneuk yatim. Meunan cit aneuk beuntui mi dan ayah, hana lé mak tasayang lé tanyoe, tacinta lé tanyoe tabi santunan, singoh watée beuntui aneuk geutanyoe geubi rahim oleh Allah lam lubuk até ureuëng laén untuk sayang keupada aneuk beuntui geutanyoe. Nyoe huköm nyoe akan berputar kembali mi dan ayah. Uroe nyoe tatem seumayang ateueh manyét gob, singoh watée meuninggai tanyoe geubi rahim oleh Allah lam lubuk até ureuëng laén untuk seumayang ateueh manyét geutanyoe. Uroe nyoe tatem layani orang tuanya seumampu tanyoe aneuk, singoh watée tuha geutanyoe mi dan ayah, seumampu aneuk geutanyoe dilayani aneuk geutanyoe. Huköm nyoe akan berputar kembali mi dan ayah. Maka oleh karena demikian, ureuëng syiek ulôn tuan, doalah kepada orang tua, doalah kepada anak yatim, doalah kepada guru-guru kita. Mudah-mudahan guru geutanyoe akan meudoa kepada geutanyoe. Aneuk yatim juga geumeudoa kepada geutanyoe. Apalagi aneuk yatim hana padek bak Allah doanya, hana ijab bak Allah doanya. Maka damé nanggroe Aceh, kemudian makmu nanggroe tanyoe dengan berkat daripada doa-doa aneuk yatim mi dan ayah. Kemudian kita sebagai anak berdoalah kepada orang tua. Doa aneuk keu ureuëng chik hana pernah padek tumbus langét, apalagi doa ureuëng chik kepada aneuk. Maka apabila mak uroe nyoe ka hana lé, aneuk geutanyoe uroe nyoe, marilah kita berdoa kepada orang tua. Juga aneuk yatim dimeudoa kepada orang tua, dimeudoa kepada geutanyoe. Doa aneuk yatim mi dan ayah, mi grak jaroe. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, neupeuamphon keu desya-desya kamoe, ya Allah, desya mak kamoe, desya abi ayah kamoe, gurée-gurée kamoe, ya Allah. Bék Allah peupisahkan kamoe deungon mak kamoe, ayah abu walid kamoe, gurée kamoe lam syeuruga droen, ya Allah. Bék Allah peupisahkan kamoe deungon majlis taklim kamoe, ya Allah. Bék Allah peupisahkan kamoe deungon jamaah, deungon dakwah ceurita Rasulullah singoh dalam syeuruga droen, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, meuseulamat keu iman kamoe, ya Allah. Islam kamoe, ya Allah. Iman mak dan ayah, Islam dan mak ayah kamoe, ya Allah. Beuseulamat kamoe dunia sampai akhirat. Bék Allah peupisahkan kamoe nyoe, ya Allah, deungon Nabi kamoe, Nabi nyang kamoe peringati, Nabi nyang kamoe meuseulaweuet, Habib Allah keucintaan droen, ya Allah, dalam syeuruga Jannatun Naim. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, beuneubi keu aneuk-aneuk kamoe nyoe, ya Allah, aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, aneuk nyang selalu berdoa kepada orang tuanya, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, beuneubi keu kamoe suami, suami nyang taat keupada droen, ya Allah, suami nyang sayang cinta keupada peurumoh dan aneuk, dan cucoe dalam pendidikan, dalam awasan dunia nyang fana nyoe, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, Beuneubi keu peurumoh-peurumoh kamoe nyang taat keupada Droen, ya Allah. Peurumoh-peurumoh kamoe nyang taat keupada suami, ya Allah. Peurumoh-peurumoh kamoe nyang meunjadi keupala bidadari dalam syurga Jannatun Ma'wa Droen, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, beuneubi keu nanggroe Aceh nyoe, ya Allah, nanggroe nyang taibatun ghafur ghafur, baldatun taibatun wa ghafur ghafur, nanggroe nyang makmu, nanggroe nyang aman, nanggroe nyang nyaman, ya Allah, dalam keuhidupan kamoe lam donya nyoe, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, beuneubi keu mudah rezeki keupada kamoe, ya Allah. Rezeki nyang Droen bi, ya Allah, beurezeki nyang halalan thayyibah, rezeki nyang membawa barakat dan manfaat dalam kehidupan kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, beuneuakui keu kamoe sebagai hamba Droen, ya Allah. Beuneuakui keu kamoe, ya Rasulullah, sebagai umat Droen dunia sampai akhirat. Beumeureumpok keu syafaat Droen, ya Rasulullah, keupada kamoe umat di ateueh titi siratam mustaqim. Ya Allah, neupeujiôh keu bala keupada kamoe, ya Allah. Neupeujiôh keu, ya Allah, siksaan, ya Allah. Neupeujiôh keu, ya Allah, ancaman keupada kamoe nyoe, ya Allah. Beuneubi keu, ya Allah, kamoe bahagia udeb dunia sampai akhirat kelak. Ighfir lana, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Mi sapoh ie mata, tameuseulaweuet bersama. Mudah-mudahan geutanyoe menjadi penghuni surga kelak sajan dengan Rasulullah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulullah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Sama-sama mi. Salatullah, salamullah, ala Taha. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Sama-sama mi. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, Mudah-mudahan mi dan ayah ureuëng syik lôn tuan nyang lôn muliakan, tanyoe tameulakée bak Allah dan beuneubantu lé Rasulullah singoh di ateueh titi siratal mustaqim. Mudah-mudahan beucepat dalam perjalanan, kemudian langsung geutanyoe menuju surga Allah Subhanahu wa Taala. Inoe mantong, yaitu cerita ringkas daripada kelahiran Rasulullah. Mungkin ada waktu yang lain singoh akan lôn sambung kembali dalam perjuangannya, sebagaimana pepatah menyatakan, pat boh nyang hana geutah selain boh kunci dan boh meusabah. Pat haba nyang hana salah selain yaitu hadis Nabi dan kalam Allah. Hadanallah yakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.